күн үтүөнү түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна ыытабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитигэр быһа эпииргэ холбоннугут. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги 9 чааска диэри быһа эпииргэ үлэлиэхпит. Онтон бүгүн тохсунньу 13 күнэ сахабыт олунньу 13 күнэ Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтиибит. Бу күн оттон сахабыт тылын сайдыытыгар добун кылааты бэлиэтиир, тыл күүһүн өрө тутар уонна сахалар кыһыҥҥы ыһыахпыт курдук саныыр биир соҕотох күммүт буолар. Онон бука бары көрөөччүлэрбитин итиитик истинник дьоһун күнүнэн эҕэрдэлиибит. Онтон бүгүн бу киин куоракка, улуустарга, үгүс тэрилтэлэргэ сахалыы таҥнан, симэнэн араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытыахтара уонна бу күнү өрө көтөҕүллүүлээхтик атаараары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Маныаха бу туһунан биһиги биэриибитигэр бу тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит уонна сырдатыахпыт диэммит этэбит. Онон төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр анаммыт биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүн диэммит ыҥырабыт. Онтон бүгүҥҥү күннээххэ күммүт-дьылбыт туруга сахабыт сиригэр хайдаҕын истиэххэ, билиэххэ. Сахабыт сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 30, күнүс 25, илин эҥэргэ 41, күнүс 29, соҕуруу улуустарыгар 32, күнүс 17 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 22, 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, 26 градус, Арҕаа улуустарыгар 16, 20, Халыма, Халыма-Индигир улуустарыгар 35, күнүс 16 градус тымныы. Дьааҥыга 38, күнүс 25, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 36, күнүс 23 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 35 градус, күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа, күнүһүн 30 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ, бу курдук кыһыҥҥы чэбдик салгынтан күүспүт-уохпут эбилиннин уонна сарсыардаттан үтүө сонуннар эрэ үксүү турдуннар диэн туран, бу чааска сарсыардааҥы республикатааҕы сүрүн сонуннарбытын таһаарабыт. Эфиргэ сардаҥы соннары көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарданан. Алексей Ремеев салайааччылаах Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньах депутаттарын бөлөҕө бу күннэргэ Чурапчы улууһугар үлэлээтэ. Хантан эттэххэ, Ил Түмэн сэтинньи хүрбэһэтти күнүгэр уочараттаах пленарнай мунньаҕар иккис ааҕыга республика тыатын хаһаайыстыбатын министиэрсибэтэ бырабыыталыстыба киллэрбит тыа хаһаайыстыбатын өйөбүлүн болдомуочатын кэҥэтэн, министиэрсибэттэн улуустарга биэрэр сокуону ылыммыта. Республикаҕа эти-үүтү дэлэтиигэ биир күүскэ үлэлии олорор улууһун олохтоохторо бу саҥа уларыйыыны биһирииллэрин биллэрэллэр. Маныаха улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтата көрүллүбүт үбү ханнык хайысхаларга ордук туһулууругар араас планнар бааллар. Биллэн туран ханнык баар хаҥа көрүүлэр сыала-халтылар тиийбэтэ баар буолар, ону ырыттыбыт, кэпсэттибит аһаас санаа тастыыта буолла. Ону салгыы бу сылга оттон эмиэ барытын үп-харчы тыырыллан турар. Ону бэйэбит ханаалабытын эттибит. Ити түмүгэр бу өссө көрөннөр үүт холобур сыаната туттарбыт үүтүн ахсаанын улаатыытыгар ол онно үбүлээһинин көрүүтүгэр ити оһуоба тохтоон ыллыбыт диэх наада. Босиков аатынан Саха Республикатын музыка үрдүк оскуолатын дьиэтин комплексын иккис уочаратын тутуута кыраапык быһыытынан салҕанан саҥа түһүмэххэ таҕыста. Билигин аныгыскы үлэҕэ бэлэмнэнии үлэтэ барар, ону тэҥэ сүрүн эбийиэктэри тутууга куонкурус процедурата бара турар. Эбийиэги 2026 сыл бүтүүтэ үлэҕэ киллэрии былааннанар. Саҥардыллыбыт класстарга уонна саалларга анал репетициялыыр хостор, киэҥ-куоҥ аудиториялар, звукозапись устуудьуйата, библиотека уонна фонотека баар буолуохтара. Билигин музыкальнай инстрүмүөннэри оборудованиены атыылаһыы уонна аҕалыы, звукозапись устуудьуйатын тэрийэн үөрэнээччилэргэ уонна учууталларга тупсаҕай эйгэни тэрийии боппуруостарын дьүүллэһэллэр. Дьокуускайга кулун тутар 18-21 күннэригэр табаһыттар төрдүс съезтэригэр Саха сирин 20 оройуоннарыттан дэлэгээттэр, Кытайтан, Монголияттан ыалдьыттар, итиэннэ Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Съезд кыттыылаахтара түөрт күн устата төрүт үгэһи оннунан хаалларыыны, ыччаты таба иитиигэ угуйууну уонна да атын тутаах боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ, курс ааһыахтара. Тэрээһин иитинэн конкурстар, быыстапка, дьаарбаҥка ыытыллыахтара, ону тэҥэ үгэскэ кубулуйбут эрэгийиэннээҕи табаһыттар оонньуулара ыытыллыаҕа, таба көлүүр сыарҕатыгар куоталаһыы, аркааны ыраах быраҕыы, хайыһарынан табаҕа состоруу, эстэпиэтэ буолуоҕа. Лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр иккис төгүлүн саха тылыгар түргэнник ааҕыыга чемпионат буолла. Күрэххэ ким баҕалаах кыттыан сөп, манна Smart библиотека дьиэтигэр тиийэн бэриллибит текста түргэнник ааҕыахха наада. Быйылгы күрэх кыттааччылара төһө түргэнник ааҕалларын Николай Неустроев кэпсээннэрин мүнүүтэҕэ түргэнник ааҕан тургутан көрөллөр. Санатар буоллахха, Smart библиотека Николай Неустроев аатын сүгэр. Бу мероприятияҕыттан бэйэм баҕабынан кытта кэллим. Бу смарт библиотекаҕа мин чита ааҕааччыбын. Сылдьабын куруук мероприятиялары барытыгар үксүгэр кытта сатыыбын. Уонна бу эмиэ сообщение кэлбитигэр манна бу мүнүүтэҕэ ааҕыыга диэҥҥэ бэйэм бэйэбин холонон көрөөрү кэллим. Бу маннык түргэнник ааҕыы диэн күрэхтэһиигэ кыттыбатаҕым ээ, быһаҥы кытынным. Так вот ол бэйэм бэйэбин хабербеккэлинээчим суох, төһө түргэнник ааҕабын эҥин диэн буолан барда. Примерно билэбин холор баччада ааҕабын диэммин. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги сахалыы сайҕастан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги билигин биһиги биэриибитин көрө-көрөҕүт, чэйдэнэ, сарсыардааҥы аһылыккытын аһыы олорор буолуохтааххыт. Маныаха Киһи тугу аһыыр даҕаны, этэ-сиинэ, туруга эмиэ оннук буолар диэн нууччалыы өс хоһооно баар. Биллэн турар биһиги астан араас эттиктэри уонна битэмииннэри ылабыт. Онтон буортулаах аһы аһаатахпытына, онтукайбыт барыта бу киһи этигэр-сиинигэр мунньуллан араас ыарыыга тиэрдиэн сөп. Киһини алдьатар астартан биир бастакыннан буолар кэнсиэрбэ. Ас өр харалларын туһуттан араас консерваннары манна куталлар. Ол доруобуйаҕа буортулаах. Күүстээх уокка буһарбыттарын түмүгэр битэмииннэрэ урусхалланаллар, онон улахан туһата суох. Биирдэ кэтэ сиргэ куттала суох, арай куруук кэнсиэрбэннэн аһыыр буортулаах. Маргарин, 30 солкуобайдаах маргарины туохтан оҥороллоро буолуой? Доруобуйаҕа буортулаах пальмовай арыы, трансы, эмульгатор, консервант. Куруук маннык маргарины сиир киһи веществоларын атастаһыыта буккуллар, искэннээх ыарыылар үөскүүллэригэр олук уурар. Араас бичиэнньэни, бурдук аһы атыылаһаргытыгар толкуйдааҥ. Бу маргаринтан оҥорбуттар дуу эбэтэр сыаналаах ынах арыытыттан дуу? Туус. Олус элбэх туустаах аһы сиир буоллахха, туус уҥуохтан кальцийы сууйан таһаарар, онон остеопороз диэн ыарыы үөскүүр. Ордук сааһырбыт дьон туустан туттунуохтаахтар. Туустаах оҕурсуну, сыаны, балыгы, халбаһыыны, сосисканы, кэнсиэрбэни сиэ суохтаахтар. Рафинированнай арыы, саахар, бурдук, макарон. Бу күн аайы сиир астарбыт туох буортулаахтарый? Натуральнай ас куртахха буһар веществолардаах. Бородууктаны ыраастааһын, маҥхатыы, тупсарыы, өр хараллар оҥоруу рафинадтааһын диэн буолар. Ол түмүгэр туһата сүтэр, ону ааһан кыайан ситэ буһарыллыбат буолар, ис-үөс үлэтин буортулуур. Манна өссө биэрбэн этиэххэ наада гаастаах утахтар, майонез, кетчуп, чипсы, доширак, онтон да атын буостар буортуларын туһунан элбэхтик суруллубута, кэпсэтиллибитэ, онон хатылыы барбаппыт. Онон саамай сөпкө хайдах тугу аһыахтаахпытый? Төрүт аспыт, биһиги быыһанар суолбут. Саха сирэ балыгынан аатырарынан балыгы хамаҕатык сиэхтээхпит. Хоту балыктаах күөллэр, өрүстэр экологиялара алдьана илик буолан киин улуустары хааччыйаллар. Хобобут да баар, ол эрээри бу экология туругуттан быһаччы тутулуктаах. Өссө эбии үүт ас. Бу манна натуральнай үүт буоларын көрүөххэ наада. Улуустарга тэриллибит кооперативтэр продукцияларын дьон хамаҕатык атыылаһар. Сорох үүт собуота бороһуок үүтүнэн хадаҕалыыр. Сэрэйдэххэ, олохтоох үүттэн оҥоһуллубатах бороһуок буолуохтаах. Биһиэхэ үүнэр сир аһа ордук битэмииннээх уонна иҥэмтиэлээх дииллэр, онон сир аһын хайаан да сиэххэ наада. Оҕуруот аһа бу ас сайыҥҥы, күһүҥҥү өрүттүгэр баар буолар. Кыһын, саас Кытайтан уонна соҕуруу дойдулартан кэлэр, онон Кытай оҕурсутун амтана, сыта суох, ньулук-ньалык курдук буолан баран өссө бас быстар сыаналаах. Онон төһө туһалааҕын айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Онон киһи күннээҕи менютугар эт, балык, куурусса, сымыыт, оҕуруот аһа, фрукта, сыыр, хара килиэп, эбиэс, хааһы, ориэхэлэр, лүөн сиэмэтэ, арыыта, крупалар, үүт ас, бобовайдар, оливковай арыы, мүөт, отоннор баар буолуохтаахтар. Төһө кыалларынан ууга, паарга буспут натуральнай аһы аһыы сатааҥ. Хамсаныы уонна сөпкө аһааһын доруобуйа төрдө буоларын умнумуоҕуҥ. Бу наука таһынан өссө оскуолаҕа үлэлиибит. Оскуолаҕа саха литературатын үөрэтэбин. Уруоктарбын хонуннук сэргэхтик ытарга та дьулуһабын. Икки-үс сыаны туруорбаппын. Бу саха литературатын уруога диэн оҕоҕо наһаа үчүгэй ассоциация хаалыахтаах. Наһаа интэриэһинэй уруок диэн, наһаа кэрэхсэбиллээх уруок диэн. Уонна бу мин уруокпун сэргээбит оҕо уон сүрбэ сылынан бэйэтэ төрөппүт буоллаҕына бэйэтин оҕолорун саха кылааһыгар, саха уһуйааныгар сиэтэн аҕаларын курдук чэ оннук ханаанан салайтаран үлэлиибин диэххэ. Олус интэриэһинэй проекттар бааллар билигин. Ийэ тыл кэскилэ диэн Вилюяна Никитина халайар түмсүүтэ баар, төрөппүттэргэ аналлаах түмсүү. Ону таһынан саха тыла 400 диэн хамсааһыҥҥа баарбын. Яна Угарова халайар хамсааһына. Холобурун тохтобулларга, Дьокуускай куорат тохтобулларыгар Саха сирин биллиилээх дьонун цитаталара, кынаттаах тыллара суруллубуттарын көрбүккүт буолуо дии. Ааҕар Саха сирэ диэн түмсүүнү салайан үлэлэтэ көҕүлүү сылдьабыт. Оҕолорго, устудьуоннарга, учууталларга аналлаах лекциялары ааҕабыт. Билигин ити оскуолаҕа үөрэтиллэ сылдьар айымньылары биһиги бу наука хараҕынан сонуннук уонна сэргэхтик хайдах хонун ньыманан тиэрдиэххэ сөбүй диэн. Ото бэйэм общественнай үлэҕэ кыттыспыт биричиинэм төрүөтэ диэн оҕолорум нуучча уһуйааныгар сылдьыбыттара. Дьиэбит иһигэр хайаан даҕаны сахалыы эрэ хаҥарабыт диэн. Бу куйаар ситимигэр Ньургун уонна Айыына диэн канал арыйдыбыт. Олус балысханнык уларыйар үйэбитигэр бэйэбит төрөөбүт тылбыт туһугар туруулаһар дьон хас биирдии саха буолуохтаах. Идэтиттэн тутулуга суох хас биирдии киһи юрист буоллун, быраас буоллун, дойдутун туһугар ыалдьыахтаах. Ас биһиги доруобуйабытыгар суолтата олус диэн улахан уонна тон биллэн турар биһиги битэмииннээх уонна иҥэмтиэлээх аһы аһааммыт доруобай чөл туруктаах сылдьыаҕыҥ. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ түгэнинэн туһанан санатыахпытын баҕарабыт. Бу курдук хассыардаҕа эһиги хайаатар даҕаны уһуктаат, сылаас чалыгыр ууну истэххитинэ биллэн турар бу эккит-сииҥҥит уһуктарыгар олус диэн көмөлөөх уонна сарсыарда уһуктан бараҥҥыт эһиги кылгастык хамсаныылары оҥоруун эккитин, сииҥҥитин уһугуннарар араас маннык киһи растяжкалар игин оҥороллор дии. Ол оннугу оҥордоххутуна эһиги биллэн турар метаболизмҥа түргэнник үлэлээн, түргэнник уһуктарга көмөлөһүөҕэ уонна бу күнү олус диэн сэниэлээхтик эһиги көрсүөххүт. Онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги аан ситимҥэ эҕэрдэлэргитин уонна бэйэҕит сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын диэммит этэбит. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ студиябытыгар төннүөхпүт. Харыс сиргэ халбарыйыман. Владимир Васильевич Сапожников СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1944 сыл атырдьах ыйын 19 күнүгэр байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөр кытта кыргыһыыларга хорсун, дьоруойдуу быһыытын иһин майор Сапожников Владимир Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Владимир Сапожников 1914 сыллаахха бэс ыйын 14 күнүгэр Дьокуускайга рабочай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Сэттэ кылаас үөрэхтээх, ону таһынан Воронежтааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэммитэ. Армияҕа 1934 сылтан сулууспалаабыта, Энгельстааҕы байыаннай оскуоланы бүтэрбитэ. 1941 сыл бэс ыйыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1942 сыл ыам ыйыттан саҥа Ли-2 сөмөлүөтү баһылаабыта, 63 авиация армиятыгар сулууспалаабыта. Курскай тоҕойугар сэриигэ кыттыбыта Владимир Сапожников 1944 сыллаахха диэри 360 бойобуой көтүүнү оҥорбута. Сэрии кэнниттэн майор Владимир Васильевич Сапожников Куйбышев куоракка олорон байыаннай-воздушнай күүскэ сулууспалаабыта. 1957 сылтан подполковник Сапожников саппааска барбыта. 1982 сыллаахха кулун тутар сүрбэ үһүс күнүгэр олохтон туораабыта. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха сирин олохтоохторо, үгүс тэрилтэлэрэ, уопсастыбанньыктар бу анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар байыастарбытыгар көмөлөрүн салгыыллар. Ким баҕалаах манна кыттан көмөтүн, бэйэтин көмөтүн, өҥөтүн ыытыан сөп. Бу күөх экраҥҥа көстөр QR-кодунан эһиги итинэн киирдэххитинэ көмөнү оҥороҕут. Онтон дьэ биһиги салгыы барабыт. Ол курдук үһүс төгүлүн ыытыллар Күн оһуохайа бырайыак финала бүгүн киэһэ алтаны 15 час ааһыыта буолуоҕа. Республика араас муннуктарыттан биэһэн оҕо кэлэн бу күннэр устата оһуохайга үөрэннилэр, биллэр-көстөр дьону кытта көрүстүлэр, ону тэҥэ оҕолорго анаан хас киэһэ аайы сэргэх тэрээһиннэри ыыталлар. Эдэр оһуохайдьыттар эдэр оһуохайдьыттары өйөөн, эдэр ыччат бары күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбинэн бардылар. Бүгүн киэһэ бэс чэбдиккэ эдэр оһуохайдьыттары кытта атах тэпсэ олорон кэпсэтэ ыллыы-туойа артыыстар кэллилэр. Ону тэҥэ иллюзионист Дьулустаан Павлов фокустары көрдөрөн оҕолору сөхтөрдө. Артыыстар оҕолорго сыанаҕа дьон-сэргэ иннигэр хайдах туттарга-хаптарга бэйэлэрин ньымаларын үллэһиннилэр. Ону таһынан, күрэс саха тылын сүмэтин сүтэрбэт туһугар үлэлиир өйүүр сыаллаах буолан, саха тыла сайдарын туһугар хас биирдии киһи кыһаллыахтаах диэн санаа бу киэһэ оҕолор өйдөрүгэр хатанна. Бу күн оһуохайыгар халайааччы Майтохонова Айталина Михайловна мин ийэм буолар, мин улахан уолабын. Онтон ийэбин өйүү, онтон бу табаарыстарым эмиэ миигин эмиэ өйөөннөр шабары кэллилэр. Биир кыһыҥҥы Вайт диэн команда буолабыт. Бу бүгүн күн оһуохайыгар ыччаттар ыччаттары өйдүү өйүү кэллибит. Онтон бары биир тыыннаах, биир санааннан алайтарын сылдьар уолаттар буоламмыт быһыытынан бүгүн биһиги үүнэр көлүөнэҕэ ыдьыртыы кэллибит. Саха ырыатын-тойугун, саха оһуохайын, саха тойугун сэҥээрэр оҕолорго биһиги эмэ бэйэбит кыракый тугу сатыырбытын, тугу ылыырбытын эһиэхэ киирээри кэлэн олоробут. Бу күннэр устата харахтара умайа сылдьар эдэр оһуохайдьыттар артыыстары, оһуохайдьыттары, билим учуонайдарын, биллэр-көстөр дьону кытта көрсөн, билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтэн, бэйэлэригэр саҥаны сонно иҥэриннэхтэрэ, күрэстэрин түмүктүүр түһүмэҕэр күүстээхтик бэлэмнэнэ сырыттахтара. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн, онтон бүгүн биһиэхэ олус диэн суолталаах күн. Ол курдук, олунньу 13 күнүгэр Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр төрөөбүт тылбыт уонна сурукпут бичикпит күнүн бэлиэтиибит. Онтон бу күн биһиги былыр-былыргаттан бу сахаларга кыһыҥҥы ыһыах курдук бэлиэтиир биир соҕотох дьоһун күммүт буолар. Бу иитинэн биһиэхэ Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы бу сарсыарда Сергей Мясников ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан Сергей Васильевич. Дьоттон суолталаах бэлиэ күнүнэн төрөөбүт тылбыт, сурукпут, бичикпит күнүнэн итиэстин эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннуттан бу Саха Республикатын судаарыстыбаннай уонна дьиҥ таһымнаах таһымнаах тылларын харыстыыр, сайыннарар программа чэрчитинэн бу олоххо киирбит проекттары кылгастык сырдатаргар. Өссө төгүл үтүө сыдынан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Этилибитин курдук ити төрөөбүт тылы кэҥэтэр, олоххо киллэрэр, сайыннарар сыллаах тус программа үлэлээбитэ хас үс-түөрт сыл буолла. Бу программа чэрчитинэн биһиги элбэх бырайыактары олоххо киллэрэбит. Уонна бу программабыт 2023 сылтан саҕалаан Ил Дархан сорудаҕынан үбүлээһинэ 100 миллион элбээн биэрбитэ. Ол көмөтүнэн биһиги бу программабыт хайысхата кэҥээтэ уонна олоххо киирэр хаачыстыбата тубуста диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу манна киирэллэр научнай чинчийиилэр, ол курдук бу программаҕа киирэллэр инновационнай саҥа көрүҥнэри туһанан оҕону иитии-үөрэтии, ол курдук бу программаҕа киирэллэр угуйуктар, бу төрөөбүт тылы билэр туһатын дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир араас хайысхалаах проекттар. Ол курдук бу программа киирэллэр саха тылын кабинетын хааччыйыы, ол эбэтэр учебнигынан уонна атын даҕаны методическай документарын хааччыйыы үлэтэ киирэр. Ол курдук бу программа киирэллэр бу ойуулуктары оҥоруу уонна оҕо анимационнай проектарын оҥорон киирии уонна атын хайысхалаах үлэ балачча хабааннаахтык ыытылла турарыттан биһи олус үөрэбит. Уонна инникитин су программа өр сылларга үлэлээн биһиги төрөөбүт тылбыт чиҥ туруктаах буоларын хааччыйа диэммит эрэллээхпит. Онтон дьэ сахабыт тылын, култууратын уонна уопсайынан бу искусствотын билиҥҥитин төһө хайдах сыаналыыгыный бэйэн тус санаан? Оттон сахабыт сирин культурата, искусствота урукку да кэмнэргэ өссө чуолаан бу кэнники кэмнэргэ өссө чиҥээн, бигэ туруктанан, тарҕанан хас биирдии киһи бэйэтин төрүт культуратын, үгэһин, төрөөбүт дойдун историятын билэрэ үксээтэ диэн баҕарабын. Уонна хас биирдии саха сирин олохтооҕо төрөөбүт культуратыгар болҕомтотун уурара уонна ону билиэн кэҥэтиэн баҕарара биһи билэтибит. Онтон төрөөбүт тылы, ийэ тылын ылан эттэххэ, манна кэккэ уустуктар баалларын биһиги бэлиэтиибит. Ол курдук кистэл буолбатах оҕолорбут төрөөбүт тылларынан саҥараллара уустуктардаах буолла. Оскуола хаастаах, уһуйаан хаастаах оҕолор үксүн көҥүл кэмнэрин интернет ситимигэр атаарар буоланнар, кинилэргэ интернет ситимэ, төлөпүөн күүскэ дьайарын быһыытынан төрөөбүт тылларын умнар түгэннэрэ үксээтэ. Ону бэлиэтиир бу биһиги программабыт иһинэн ытыллыбыт научнай чинчийиилэр. Ол чинчийии түмүгүнэн ол чинчийиигэ уопсайа 14 Саха сирин улууһугар оскуола оҕолорун чинчийэн, тылларын туруктарын чинчийэн ыытыллыбыта. Ол үлэ бу 2023 сыллаах түмүктэннэ. Уонна ол түмүгүнэн хомойуох иһин оҕобут биэһин бырыһыана төрөөбүт тылын хаҥарарын ырҕатар эбит. Эбэтэр олох да хаҥарбат, эбэтэр улахан ырҕаттар көстөр эбит. Ити биһигини олус долгутар уонна ити чинчийиигэ олоҕураммыт биһиги үлэбитин өссө көннөрөн, хайысхатын кэҥэтэн биэрэр былааннаахпыт. Аныгы технология көмөтүн бу үгүстүк бэлиэтээтин дии, маныаха балысхан сайдыылаах олохпут биллэн турар, бара турар кэнчээри ыччаттарбыт бу гаджет нөҥүө араас сыһыарыылары көрөллөр. Ити интеллект диэн билигин ити олус диэн сайынна дии. Ити биһиги сахабыт тылын сайдыытыгар төһө туһалааҕый уонна маны биһиги хайда туһаныахтаахпытый? Хайда туһаныахпытын сөбүй? Кырдьык аныгы олох технологията тыл туругар сабыдыала күүстээх. Биһиги оҕолорбут эппитим курдук көҥүл кэмнэрин интернеккэ араас ситимҥэ ыыталлар, төлөпүөҥҥэ. Ол иһин биһиги бу программабыт биир сүрүн хайысхатынан буолар. Бу оҕо контенын оҥоруу. Ол эбэтэр саҥалыы ойуулуктары, эбэтэр араас анимационнай проекторы оҥорон интернет ситимигэр тарҕатыы. Ону бу саҕал иилээн-саҕалаан төрүттээбит тэрилтэ бу эһиги телевидение буолар Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа. Бастатан туран саҕалааһыммыт диэн онно икки сыллааҕыта нууччалыы мультиктары, ойуулуктары ыламмыт сахалыы тылбаастыыр этибит. Эти элбэх мультигы, биэс мультигы тылбаастааҥҥыт оҕолор көрүүлүү сири таһарбыккыт. Оннук билиҥҥи туругунан бу тыһыынчаттан тахса Арассыыйа араас ойуулуктара тылбаастанна. Ол курдук. Онтон билигин эһиги аны республика Ил Дарханын сорудаҕын толороҥҥут былырыыҥҥыттан оҕо көмүскэлин күнүгэр саҥа оҕо каналын арыйаҥҥыт үлэлэттигит уонна онно бу нуучча эрэ мультига сахалыы тылбаастанан буолбакка бэйэбит сахабыт сирэ игэр оҥоһуллубут, таҥаллыбыт ойуулуктар таххар буолбуттара олус кэрэхсэбиллээх. Уонна бу мультиктар ойуулуктар уратылара диэн биһиги культурабытын көрдөрөллөр. Биһиги ис турукпутун көрдөрөллөр. Биһиги төрөөбүт тылбытынан оҕолорбут бэйэлэрэ оҥорон таһаарбыттара ол оҕоҕо кэнчэри чакы ылынымтыа, тиийимтиэ буоларын биһи билэтиибит. Онон ити үлэ салгыы ыытыллара олус тоҕоостоох. Ону тэҥэ оттон бу интернет ситимигэр саҥа сыһыарыылар оҥоһулланнар тахсаллар. Ол курдук бу саха клавиатуратын туттуу буоллун. Үгүс киһи саха клавиатуратын билигин туттар, ол гынан үгүс киһи саха клавиатуратын эмиэ туттубат. Ону биһиги бэйэбит тылбытыгар харыстабыллаах буолуохтаахпыт, биһиги бэйэбитин күһэйиэхтээхпит. Бу маннык тыл күннээҕи олохпутугар, кэпсэтиибитигэр, суруйсуубутугар сахалыы клавиатураттан кэпсэттэхпитинэ биһиги бэйэбитигэр буолбакка үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолуохпут этэ. Сөп. Уонна кылгастык бүгүҥҥү күннээххэ бу төрөөбүт тыл сурук бичик күнүгэр аналлаах тэрээһиннэри сырдатыахха. Төрөөбүт тыл уонна сурук бичигэ күнүгэр аналлаах тэрээһин биир эрэ күнүнэн муҥурдаммакка, киһи астынара үөрэрэ диэн декада быһыытынан, ол эбэтэр нэдиэлэ устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Уонна ити тэрээһиннэр икки таһымга тахсаллар. Бу бастакы таһыма диэн муниципальнай тэриллиилэр таһымнарыгар, улуустар таһымнарыгар бэйэлэрин былааннарын чэрчитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Үөрэх эйгэтигэр буоллун, культура эйгэтигэр буоллун, уонна республиканскай таһымнаах тэрээһиннэр. Республиканскай таһымнаах тэрээһиннэргэ этэр эбит буоллахха, бастан туран ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги үсүгэбит Ил Дархан Айсен Николаев тыл сүбэтин мунньаҕын ыытан онно үөрэх эйгэтигэр тыл туруга хайдаҕын туһунан доклады истэн, онно инникитин хайа өттүгэр үлэлэһиэххэ сөптөөх сорудахтары биэрбитэ. Ону тэҥэ бэҕэһээ биһиги бу госпрограмма иһинэн үлэлэнэр проекторы дьон сэргэ көрүүтүр иститигэр таһаарбыппыт, кэпсээбиппит. Уонна бүгүн сүрүн тэрээһиммит диэн опера уонна балет театрыгар киэһэ 6 чаастан республика Ил Дархана кыттыылаах киэһэ торжественнай киэһэ буолаары турар. Уонна онно биһиги общественноһы баҕалаах дьону барыларын ыҥырабыт. Биһиги тылбытын анаммыт тэрээһин кэлэн кыттыҥ, көрүҥ, истиҥ диэмит. Сергей Васильевич, бүгүҥҥү суолталаах бэлиэ күҥҥэ кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Саҕалаабыккыт сайыннын, тэрийбиккит тэнийдин уонна саха тыллааҕы элбэтиэҕин диэммит ыҥырабыт махтал. Махтал бол. Күндү көрөөччүлэрбит тохтобул. Үтүө хассыарданан, хассыардаҥ оһуннары салгыыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн, нэһилиэк 100% киинтэн ититии ситимигэр холбонно. Уһун унньуктаах кыһыны мас-мастаан, кирпииччэ оһоҕу оттон туораан кэлбит Таастаах уонна Уйгу түөлбэлэрин олохтоохторо өр сылларга ыраҥ устубут баҕалара олоххо киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Саҥа хочуолунай Ян Новиков салайааччылаах Армон хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэҕэ киллэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, тэрилтэ 2016 сылтан ыла үлэлиир, күн бүгүн 14 хочуолунай үлэлэтэр. Аныгылыы термо-робот модульнай хочуолунай икки түөлбэни хааччыйар кыахтаах, уопсайа тюрданыл холбонон, оһоҕоттору умнан олороллор. Биһиги тэрилтэ 2016 сылтан кэтинэдэринэн дьарыктанабыт. Ол курдук уопсайа 14 кэтинэйдаахпыт. Уонна где-то 600 тахха чааһынай сектор холбооммут, уонна онтон тахха социальнай объект оттон олоробут. Быйыл бу Мэхалас Дьаҥхаады нэһилиэгэр 2,4 мегаваттаах кыамталаах кэтэнэ турдубут. Онно уопсай өттүрдэн ыла холбоотубут. Ону тэҥэ тымныы уулу холбоотубут, круглогодичный. Инньэ гынан бу төхтүр уопсайа 100% итигэ холбонно. Бу сыл тохсунньу үс күнүттэн ыал буларга сайабылыанньаны Госуслуги портал нөҥүө бэриллэр, оччотугар ЗАГСка регистрацияланар эрэ күҥҥэ тиийиэххэ сөп буолла. Пааспары кумааҕы көрүҥүнэн ЗАГСка ыал буолуу сиэригэр-туомугар ыытыллар күнүгэр бэриллиэхтээх. Урут бу иннинэ ыал буолууга электроннай көрүҥүнэн сайабылыанньаны биэрии түбэлтэтигэр пааспары регистрацияланыан биир хонук иннинэ ЗАГСка илдьэн биэрэр ирдэнэрэ. Итини таһынан ыал буолууга аккаастааһын биричиинэтэ эмиэ электроннай көрүҥүнэн ыытыллара бэлиэтэнэр. Ол кэннэ ЗАГСка тиийэн кумааҕы докүмүөнү сирэй көрсөн ылыахха сөп. Дуобакка республика хаста төгүллээх чемпиона Иван Васильев кэриэһигэр Уус Алдан улууһугар ыытыллыбыт турнир Тюрдаттан тахса кыттааччыны түмтэ. Иван Семенович өр кэмҥэ Мүрү аҕыс кылаастаах оскуолатыгар оҕолору математикаҕа үөрэппитин таһынан бэйэтэ көҕүлээн улууска дуобаты сайыннарбыта, үөрэнээччилэри угуйбута. Бүгүн кини үөрэнээччилэрэ уопуттаах тренердэр күрэххэ кытыннылар. Онтон улууска дуобатынан дьарыктанар оҕо ахсаана икки сүүһү куоһарда. Онон Иван Васильев саҕалаабыт үтүө бачыыма салҕанар. Васильев Иван Семенович салалтатынан оскуола үөрэнэн төрдүс кылаастан куруһуокка сылдьыбытым дуобакка. Онно элбэх кыттар этэ, сылдьар этэ уонна улууска оҕолорго хаста да миэстэлэспиппит хамаанданан мир школата диэн оччолорго буоллаҕа дии. Учуутал быһыытынан кини сымнаҕас хаһан даҕаны мөхпөт куруһуогу үчүгэй баҕайытык иитэр этэ. Маннык сүмэлээн хайдах оонньуур Хассардааҥы хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут уонна эһиэхэ биһиги махталбытын тиэрдэбит, биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буоларгытыгар. Онтон дьэ Сахабыт сиригэр бу ураты дьоҕурдаах, талааннаах дьон үгүс. Ол курдук оттон саха киһитэ былыр-былыргаттан оту-маһы үөрэтэн, бэйэтэ илиитинэн араас сэби сэбиргэли оҥорон кэллэҕэ. Оттон Амма улууһун Эмис нэһилиэгин ытыктанар киһитэ, үөрэҕири бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара Анатолий Алексеевич Михайлов талах олоппостору оҥорор ураты дьоҕурдаах эбит. Анатолий Алексеевич Михайлов Эмис орто оскуолатыгар 35 сыл география учууталынан бэриниилээхтик оҕолору билии кыһатыгар уһуйан кэлбит. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан, сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгар уһаныыга бириэмэтин аныыр. Ааспыт сайын Аммаҕа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар анаан талах олоппос бөҕөтүн оҥорбут. Айылҕаттан талааннаах уус талах олоппоһу оҥорууга талаҕы хайдах таларга маннык диэн сүбэлиир. Быайын Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Улахан республиканскай Олоҥхо ыһыаҕар дьыксал буолан олоппос оҥотторбуттара. Буолуну олоппос оҥорбутум. Амманнаан, Тааттаннан диэбиккэ дылы бэйэм истэргэ эмиэ элбэҕи оҥорбутум. Били ыксал буолан бу тала олоппос били мастан инчэҕэй мастан талахтан оҥоһуллубут туох буоллаҕа дии. Инчэҕэй инньэ гынан били ыксал буолан ситэ хаппатаҕа. Онтуоларбын бу билигин кэлэммин реставрациялыы олоробун, ну чиҥэтэн биэрэбин. Бөҕөргөтөммүн. Ото бу тала олпо буоллаан та уруккуттан та урут олох оҥорботоҕум. Бу кэлин хайда эрэ дьоннор ыйыталаһаллар иһин наада буола буоламмын тоҥорого сорунаммын оҥорон барбытым. Онон онтон бу былыр маны сахалар бары оҥорон олоппос гынан олордохторо дии. Талаҕы талаҕынан Талаҕынан диye. Талах буоллаҕына араастаах. Ну, например, бу манна билик биһи алаас киэнэ үөт. Ол үөт буоллаҕына туох мутуктаах иҥин баҕай буолар. Уонна кылгас, уонна үлэ олоппоско оҥорорго дьэ хөп түбэһэн биэрээччи, көстөн биэрээччитэ суох. Ол иһин киэҥ сир хаамтаххына көрдөөтөххүнэ булаҕын. Ол иһин өрүскэ киирэммин өрүстэн ылан аҕалбытым. Лена өрүстэн. Бу өрүс талаҕа, Лена өрүс талаҕа. Бу Лена өрүс талаҕа сүрүн туга диэн бу алаас киэннээр кэбирэх оҕус. Алаас киэнэ оччолор Алаас киэнэ бөҕө буолар. Уонна сис талаҕа диэн баар буолар. Ол сис талаҕа өссө үчүгэй буолар, ону ол сискэ ыраах үөһэ тахтыаххын наада. Мырааҥҥын иин, онно ол талаҕа өссө кытаанах үчүгэй буолар. Ону буоллаҕына, онно барарга техникаҥ наада, ол иһин кыайан онтон аҕалбаккын бу маннааҕы бэйэм ол өрүстэн иин аҕаламмын, онон туһанаммын бу оҥортообутум. Үчүгэйдик ыаммыт талах бөҕө оҕус буолар, ну, например, били тардаргар иҥин тулуйумтуо буолар, онтон сорох талах өһүргэс баа буолар. Били тарда олордоххуна бу мантан бу сигэтэ тас өттө быһа бараҥалар. Ол быһа бараҥаллаҕына туохтуур кэбирэх өһүргэс соҕус буолар. Ол иһин, например, ити ол ыаммытын кэмигэр иҥин үчүгэйдик туохтааҥҥын булан быстаххына иһин үчүгэй соҕус талахтар баар буолааччылар. Талах олоппо сөбүгэ саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри саха киһитэ сыаналыыр мала. Айылҕа бэлэҕэ имигэс иирэ талахтан оҥоһуллубут олоппос ыйааһына да чэпчэки, олорорго да табыгастаах, ханна баҕар киһи илдьэ сылдьыан сөп. Оттон аҕам саастаах дьон бу курдук дьарыктанан, уһанан, үүнэр ыччакка билиилэрин-көрүүлэрин тарҕата, сүбэ-ама буола сылдьалларын көрөр, истэр олус хайхабыллаах. Тая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн төрөөбүт төрүт тылбыт сайдыытыгар добун кылааты бэлиэтиир тыл күүһүн өрө тутар биир соҕотох дьоһун күммүт буолар. Маныаха бу тиэмэбитин биһиги саха тылыгар аналлаах тиэмэбитин эмиэ салгыыбыт. Ол курдук бүгүн сарсыарда биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Үөрэх уонна билим министиэристибэтин уопсай үөрэххэ, иитиигэ уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ Судаарыстыбаннай политика департаменын салайааччыта Ульяна Сыроватская. Үтүө сарсыардан Ульяна. Үтүө күнүнэн. Оннуттан төрөөбүт төрүт тылбыт, сурукпут, бичикпит күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Аха, уонна төрөөбүт тыл күнүгэр аналлаах бу бүгүҥҥү буолаары турар тэрээһиннэр тустарынан көрөөччүлэргэ сырдатыахха, кэпсиэххэ. Күндү көрөөччүлэри, республика олохтоохторун бүгүҥҥү төрөөбүт тылбыт уонна сурукпут, бичикпит күнүнэн эмиэ Саха Республикатын үөрэҕин уонна билимин министерствотын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги тылбыт куруук сайда, үүнэ, чэчирии турдун уонна ол туһугар хас биирдии бэйэбит ис сүрэхпититтэн кыһанан тураммыт бэйэбит кылааппытын киллэриэххэйин диэн ыҥырабын. Сыл аайы буоларын курдук, быйыл эмиэ олус элбэх тэрээһиннэр республикабыт оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар, орто үөрэх тэрилтэлэригэр, үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр ыытылла тураллар. Ол курдук оҕолорго кылаас чаастара, араас таһымнаах, араас хайысхалаах күрэхтэр, дьоһуннаах кэпсэтиилэр, ону таһынан учууталларбытыгар, уһуйааччыларбытыгар эмиэ улахан болҕомтону уурабыт. Кинилэргэ аналлаах семинардар, конференциялар, көрсүһүүлэр, төгүрүк остуоллар буолаллар. Онно холобурдаан эттэхпинэ, бу икки күннээҕитэ Таатта улууһун үөрэҕин салалтатын уонна общественноһын көҕүлээһининэн олус улахан тэрээһин буолла. Сүүстэн тахха киһи кыттыылаах. Ол курдук онно туохчах ол курдук педагогическай ааҕыылар, ону таһынан буоллаҕына учуутал саха тылын уонна литературатын учууталларын күрэхтэрэ. Так, онтон туран буоллаҕына итини таһынан өссө оттон билигин Бэс Чагда оҕо сынньанар киинигэр бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Күн Оһуохайа диэн бырайыага эмиэ буолла. Оҕолор манна бу Бэс Чагда сырдык, ыраас уораҕайыгар улахан аалара кэлэн, өрө көтөҕүллэн, үчүгэй условия тэриллэн, үөрэ-көтө күрэхтэһэллэр, билсэллэр, бэйэлэрин сахалыы төрөөбүт тылларынан сайа саҥара билсэ-көрсө сылдьаллар. Биир улахан тугу түгэни билэтиэхпин баҕарабын, ол курдук биһиги болҕомтону уурабыт билиҥҥи үөрэх стандартыгар эппиэттиир оҕолор үөрэнэ сылдьар кинигэлэрин, учебниктарын саҥардыыга, саҥаттан таһаарыыга. Ол курдук олунньу түөрт күнүгэр биһиэхэ учебниктары сыаналыыр, экспертизалыыр, анализтыыр киин халайааччыта кэлэн манна биһиги билиммит үлэһиттэригэр уонна учебнигы таһаарарга кыттыһар учууталларбытыгар эмиэ туһалаах үчүгэй да үчүгэй семинар ыттылар. Бүтүн эмиэ улахан дьыала дии саныыбын. Кэскиллээх дьыала. Ону таһынан онно биир улахан былааны кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһиги төрөөбүт тылбыт декадатын иитинэн бу ый 17 уонна 21 күннэригэр Башкортостан Республикатыттан эмиэ 15 киһилээх делегация кэлээр иһиччэр. Кинилэр кэлэннэр Хаҥалас, Чурапчы уонна Дьокуускай куорат оскуолаларын, уһуйааннарын, оҕолорун кытта, үлэһиттэрин кытта билсиэхтэрэ, уопут атастаһыахтара. Онуттан биллэн турар бу төрөөбүт тыл тыл хайыннарыы уонна харыстааһын айха хайысхатыгар элбэх көдьүүстээх кэпсэтиилэр буолуохтара. Ити төрөөбүт төрүт тылы харыстыырга, хаалларыыга кылгастык сырдаттын дии соруктарын. Онтон саҥа сүүрээннэр бааллар да? Саҥа сүүрээннэри этэр буоллахха, бу олунньу биэс күнүгэр биһиги республикабыт тылга хэбиэтэ хэбиэтин мунньаҕа буолан ааспыта. Биһиги Ил Дархаммыт бэйэтэ баһылаан-көһүлээн бу хэбиэти үлэлэтэр уонна ол мунньах чэрчитинэн түмүгүнэн диэн буолар буоллаа дии түмүгүнэн соруктар туруоруллубуттара. Ол онтон сорохторун этэр буоллахха бу саха тылын биһиги төрөөбүт тылбытын үөрэтии хаачыстыбатыгар, ону таһынан тэрилтэлэргэ төрөөбүт тылынан хаҥарар бөлөхтөрү уонна кылаастары аһыыга үлэлэһибит үлэбитин күүһүрдэр бырайыак киириэхтээх. Онтуйбутун хаалаан үлэтиэхтээхпит. Ону таһынан буоллаҕына билигин ити оҕо ааҕар ааҕара олох аччаата. Төрөөбүт тылынан диэмит биһи билэбит, билиэтиибит. Ол ону үрдэтэр ото тылтан хас биирдии тэрилтэҕэ баар библиотекаларга уус-уран уус-уран ааҕар айымньылары, учебник кинигэлэри биһиги элбэтиэхтээхпит. Оннуттан олохтоох библиотекаларга оҕо ааҕар кииннэрин тэрийии диэн. Ити хорохтортон тохорохтор ити курдук. Оннук аха. Отто бары билэбит. бары сөпсөһөр буолуохтаахпыт бу төрөөбүт төрүт тылбытынан саха тылынан оҕону саҥардыы бу дьиэ кэргэнтэн тахсар диэн дии. Манна эһиги төрөппүттэри кытта үлэни хайдах ыытаҕытый? Кэлиҥҥи бириэмэҕэ дьиҥэ диэн эттэххэ төрөппүттэр бу оскуола, уһуйаан иһигэр сахалыы тыыны киллэриигэ үлэлэһэллэр. Үлэлэһэллэрэ уонна үксээн иһэр. Биһи ону бэлиэтиибит уонна онтон үөрэбит. Ол гынан баран хомойуох иһин, этэргит курдук төрөөбүт тылбытынан хаҥарыыбыт биллэн турар ыараан иһэр киһини үөрдүбэт. Онуттан хаһан баҕарар, ханна баҕарар, ким баҕарар этиэҕэ, ити төрөөбүт тылынан саҥарыыны аан бастаан дьиэ кэргэнтэн хаҥалыахтаахпыт. Ийэ, аҕа хаҕалыахтаах, эбээ, эһээ. Ити өттүгэр төрөппүттэри кытта элбэх үлэ барар. Барар урут даҕаны барар этэ, билигин барар, уонна өссө да инникитин да барыаҕа. Ол курдук оттон син биир улахан тэрээһининэн бу олунньу сүрбэ күнүгэр буолуохтаах Нам улууһугар буолуохтаах сугулаан тэриллээри турар. Бу сугулааҥҥа оттон кэлбит дьон, кыттыбыт дьон оҕону иитии араас ньымаларын көрдөрөр маастар-класстарга сылдьыахтара, төгүрүк остуолларга кыттыыны ылыахтара, бэйэлэрин санааларын сайа этэннэр, оттон эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ. Ульяна Гаврильевна, махтанабыт. Бүгүн хасырда биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар өссө төгүл эйигин төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ эмиэ махтанабын. Барда этэҥҥэ буоллун, тылбыт сайда, чэчирии турдун. Махтал. Сахалыы сериал ырыалара олунньу 21 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр сериал сулууспата тэриллибитэ 5 сылынан анаан бу курдук олус үчүгэй дьоро киэһэни бэлэхтээри сылдьаллар. Билеттэри эһиги сахаконцерт.ру сайтан эбэтэр Киин киинэ театрын Сорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын итиэннэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу дьиэтин каассаларыттан ылыаххытын сөп. Онтон дьэ биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна бу биир идэлээхтэрим, кэриспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит сюжеттэригэр киириэҕиҥ. Ол курдук промышленнай эйгэҕэ билиини сомсор устудьуоннар эдэр профессионаллар диэн күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын көрдөрдүлэр. Куонкурус Тарас Десяткин аатынан промышленнай техникумҥа ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ 5 орто анал үөрэх кыһатын ыччата 5 компетенциянан киирсэр. Онтон бииригэр ювелирнай дьыалаҕа биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Сыл ахсын ювелирнай дьыалаҕа 25-тии оҕону талаллар, онтон биэһэ эригиэннээҕи этапка талыллан киирэр. Промышленнай техникум иккис кууруһун устудьуона Василина Десяткина эдэр профессионаллар күрэххэ аан маҥнайгытын кыттар. Техникумҥа аҕата үөрэммит, онон кини суолун батыһан, күндү таастары кырыылыыр дьарыгын сөбүлүүр. Бу компетенцияҕа билиитин, сатабылын тургутан көрөр. Эскиз биэрэллэр. Ол эскиһинэн бастакы тугу модулун хэти час оҥоробут. Ол таһынан алты уруһуй оҥоробут, онтон иккис күҥҥэ алты чаас онно атын, атын тугун оҥоробут модулун, онно уже икки уруһуй киирэр. Ол алты уруһуйбутуттан иккини талабыт, эволюциялыыбыт. Онтон үһүс күҥҥэ булааны полностью бартын хомуйабыт. Ол онно булааны уже бүтэһик уруһуй, онно легенда киирэр. Алмааһы кырыылааһыҥҥа промышленнай техникумҥа уонна Москубаҕа эрэ үөрэтэллэр. Манна сүрүннээн натуральнай таастарынан үлэлиир буоллахтарына, финалга синтетическэйи туһаналлар. Онон быйыл харчы көрүллэн техникум матырыйаалы ылан турар. Кыттааччылар үс күн иһигэр математическай садаачалары суоттууллар, таас кырыыланар кыраадыһын тобулаллар, ону тэҥэ 18, 5 7, 33 кырыылаах алмаастары чочуйан таһаарыахтаахтар. Уларыйыыта диэн биһиги туохпутугар, чертежпутугар, заданиябытыгар булана креативный час элемента киллэрэн биэрдибит. Ол эбэтэр үс күннээх күрэхтэһии буолар. Бастакы модульга оҕолор чертежунан үлэлээн бараннар, ол аты кинилэр чертежу сөпкө ааҕан, сөпкө суоттаан, металларын сөпкө барытын араас металл бэриллэр сөп. Кинилэр буланна бүгүн Эрэ буолбакка бу үс күн наар серебронан үлэлиэхтэрэ. Ол онно бэриллэр пластина бэриллэр, проволока бэриллэр уонна трубкалар бэриллэллэр араас элбэх материаллар. Ол онно кинилэр сөпкө учуоттаан таһааран бу үс күн биир улахан үчүгэй үлэни оҥорон таһаарыахтаахтар. Бу биэс кыттааччыттан эспиэрдэр бастыҥы таланнар бүтүн Россиятааҕы күрэххэ кыттар быраабы биир оҕалыаҕа. Сыл ахсын техникум устудьуоннара компетенция ахсын иккилии үстүү мэтээли аҕалааччылар. Былырыын Радмир Васильев маҥнайгы миэстэни ылан кэлбитэ. Бу да сырыыга ураты көрүүлээх, талааннаах, чахчы бу көрүҥ барым-пыгын-чымпыгын баһылаабыт эдэр маастар Саха сирин чиэһин көмүскүү барыаҕа. Юлиана Егорова, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Телевидениеҕа суумах диэн проекка заявка ыыппытым. Сөбөт, устроим твою личную жизнь. Мин да. Эйини булбакоттон, хамсанан иһиэххэ наада. А в тылу за тобой будут самая крутая команда. Мин сахабын элбэхтэ. О, дьэ. Таптал, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук сандал сааһы көрсө бүгүҥҥэттэн Сахабыт сирин киинэ бары театрдарыгар «Мин аатым Таптал» диэн олус үтүө киһи санаатын көтөҕөр киинэ тахсан эрэр бүгүн премьерта буолуохтаах. Бу туһунан биһиэхэ уонна оттон бу киинэ тутулун, идиэйэтин туһунан кэпсэтиигэ ыҥырдыбыт режиссеру, продюсеры Валентин Макаровы итиэннэ Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһын Татьяна Легантьева ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, киинэ айыллан, оҥоһуллан, чочуйуллан тахсыбытынан итии-истин эҕэрдэ. Иллэрээ күн пресс-покаһыгар сырыттыбыт, астына дуоһуйа көрдүбүт. Дьэ, чахчы даҕаны бу Валентин бэйэн эппитин курдук, киһи бу киинэттэн чэпчээн, дуоһуйан, астынан тахсыахтаах диэн тылларын туолулар быһылаах диэн билитиэхпин баарабын сөп. Оннуттан көрөөччүлэргэ баһастарда сырдатыахха бу киинэни туох санааттан, хайдах идиэйэлээх толкуйдаан таһаардын? Оттон бу маннык жанр женская комедия диэн буоллаҕа. Ди уопсайынан аан дойдуга олус туох популярный. Ол иһин мин ханыахпар бу саха дьонугар эмиэ интэриэһинэй буолуо эбитэ дуо диэн өй-санаа кэлбитэ ырааппыта. Уонна оттон бу саха фильмҥа үлэлиир ылбыттан ханнык киинин устабын диэн бу халайааччыларбын кытары кэпсэппиппэр бу теманы таарыйан көрөрбүт диэннэр бу мин аатым таптал киинэ тугун идеятын сценарий гынан оҥорон суруйан саҕалаабыппыт сүүрбэкки сыллаахха уонна 23 сыллаахха бу Татьяна Легантьеваны, Ильяна Павлованы утверди гынан бараммыт бу хахабыт сирин хаха артыыстарын утверди гынан бараммыт киинэбитин устан хаҕалаабыппыт хайын. Онтон бу киинэ сценарийа Татьяна Киэбинэн кини уобараһыгар киниэхэ майгыннатан оҥоһуллубут диэн бэлиэтээбитин дии. Ол аата Татьянаҕаттан бу образкын, оруолгун толору арыйарга хадара чэпчэки буолбута буолуо да? Отон дьэ бастан туран наһаа долгутуулаах. Бүгүн дьэ бу оҕобут бүгүн күн сирин көрөр күнэ. Чэ илиилээх атахтаах буолла бардын эттээтэ-сииннээтэ Валентин. Дьону бүгүн көрөөччү дьэ хайдах оҕо төрөөн тахсыбытын дьэ көрөр. Онтон боруолбар киирдэххэ били наһаа астык били киһи быһыытынан бу миэхэ анаан сценарий хоруйбут диэн эттэхтэринэ даҕаны киһи астынар. Онтон хайдах толорбуппун, үлэлээбиппин оттон көрөөччү сыаналыа буоллаҕа дии. Эн киинэни бэйэн бу иллэрээ күн саҥа бастакытын көрдөҕүн дии. Дии, ол кэнниттэн дьэ туох санаа кэллэй? Мин дьиэ кэргэмминээн баран көрүппүт. Аны били киэһэ буолан оҕолорбутун эмиэ кинилэр эмиэ маппатыннар диэн. Ону оҕолорбун илдьэ барбытым. Ону орто кыыс наһаа соһуйбута. Били ийэ идэтин били кини үчүгэйдик көрө илик буоллаа дии. Аны арай аҕабыт олорор, арай мин атын дьээдьилэргэ таһырыт-таһырыт наһаа соһуйбута онтон. Ийээ, ити тоҕо ити дьээдьини кытта бардыҥ, тоҕо кинини кытта һыллас? Итинник этэ. Кэннигэ кыһырых чэйин курдук буолан киирэн Оттон били хаҥа билсиһии буолла оҕолорбор, кыһаллар буоллаҕа дии. Аха, онтон дьэ бу пресс-показ кэннэ ырытыһыы буолбута. Манна суруналыыстар бу кинини үрдүк таһымнаах диэн бэлиэтээтилэр. Ол ата дьэ биһиги бүгүн бу устар бөлөх туһунан уонна Кимнээх уһуллубуттарын ырдатыахха. Бу киинэ була продюсердаабыттара Сардана Савина, оны генеральный продюсербыт Алексей Егоров. Ону таһынан миэхэ сценарий суруйарбар көмөлөспүт Любовь Борисова биһиги ааттаах суолдаах режиссербут көмөлөспүтэ. Музыкатын тиһэн оҥордо Николай Михеев, эмиэ бу Саха Республикатын композитордарын союһун председателя. Саргылана Скрябина эмиэ бу биһи аатырбыт киинэ худуоһунньуга үлэлэстэ. Дария Габышева Бронислава диэн эмиэ стилист, стилист, имиджмейкер, сүрдээх талааннаах эмиэ бу биһиэхэ кыттыһан бу кини үлэлэстэ художник по костюмам быһыытынан. Вот, оннуттан оператор-постановщик биһиэхэ Петр Иванов диэн эмиэ бу саха киинэтин таптаан көрөр дьоннор бэккэ диэн билэллэр кинини. Кини үлэлэстэ, оннуттан саха фильм үлэһиттэрэ бары кыттыһан көмөлөөн оттон бу киинэбитин уһуллубут. Бары наһаа үчүгэй специалистар. Онтон дьэ Татьяна эн бу киинэҕэ уһулларгар декретка олорор этин, оҕо көрөҥҥүн дьиэҕэ олорор этин дии. Хас сыл кэнниттэн дьэ бу айар үлэҕэр төннөн бараҥҥын төһө ыарырҕаттын? Эйиэхэ ханнык кэмнэрэ ордук өйдөнөн хаалаларый уонна уопсайынан ити түгэҥҥэ, ити кэмҥэ төннөн ыллахха хайдаҕый? Туох да кистэриҥэ суох, били декрекка кэрэ аҥар олорон хааллаҕына, били үлэтин ахтар, били миэхэ оруобуна үлэм үгэнэ этэ буолла. Дьэ бу үүнэн сайдан дьэ бу ити отутум кэннэ бу үөрэ көтөҕөн дьэ үлэлии дайаһартахпына били айылҕа хокуоннонтон икки оҕобун хобуруттум аны. Онтон бу үлэ кэлбитигэр отой туох эрэ били нууччалыы эттэххэ спасательный круг курдук бу туох эрэ улахан бэлэх курдук кэлбитэ миэхэ. Ону Валентиҥҥа улаханнык махтанабын уонна өссө бу биһиги курска биһи курспут бу Саха театрга үлэлээбиппит ол кэмҥэ ити сүүрбэ сыла буолбута. Онон бэлэх курдук эмиэ бу биһи курсу Валентин бу мунньан, аһаа, түмэн буола бу биһиэтэн наһаа да бары буолбатарбыт, ото баар дьон ол онно кыттыбыппыт. Наһаа үчүгэй. Хаастык. Аһаа, онтон дьэ Валентин эн эмиэ манна бэлиэтээн тураҕын дии бу киинэ уопсайынан артыыс идэлээх киһи, идэтийбит киһи. Хэп бу киинэҕэ уһуллара холобура ылан көрүөххэ театр артыыһын уонна бу кини киинэҕэ уһулларыгар ситэри арыллыбакка хадара ыарырҕатыан сөп диэн сөп. Аха, уонна оттон эн бу киинэҕэр мин атым тапталга артыыс буолбатах дьон оттон бу бааллар дии. Дьэ кинилэри кытта үлэлэһэр төһө ыарахан этэй? Оттон бу киинэҕэ сүрдээх биллэр дьоннор уһулуннулар. Бу буоллаҕына оттон туох буолбатах буоллаа дии ту хим бир медийнай дьоннор уһулуннулар. Ол аата камера иннигэр сылдьа үөрэммит дьоннор дьон иннигэр саҥара выступайды үөрэммит дьоннор оттон аатырбыт биһиги ведущайбыт Лиза Газизова дии холобура бэйэтэ ораторскай искусствоны бэккэ баһылаабыт киһи Матрена Евсеева Мотокула эмиэ сүрдээх бэйэтэ педагог, дьону кытта үлэлии үөрэммит киһи бэккэ олох маннык туох да диэн бу артыыстан туох туратыта суох оонньууллар. Хэп ол иһин оттон Иза Егорова Иза Егорова эмиэ оттон саха эрин түөлээх артыыһа буоллаҕа дии ол иһин оттон бары опыттаах маннык медийнай дьон буоланнар камераттан куттаматылар инэ диэххэ. Ол аты үлэлииргэ чэпчэки. Чэпчэки этэ. Ыарырҕаппатын. Сөп. Уонна бүтэһиккэ бу киинэ прокатын туһунан сырдатыахха, улуустарга көстүө дуо, хаһан кэлиэй диэннэр көрөөччүлэрбит ыйыталар буолуохтаахтар. Улуустарга ярка уонна туох экстра синема сиэттэр нөҥүө тарханнылар. Ол аата улахан ахсааннаах бу биһиги дэриэбинэлэрбитигэр көстүөҕэ уонна улуус центрдарыгар көстүөҕэ уонна бу куораппыт бары кинотеатрдарыгар көстөөрү турар. Хэп онон билигин урут холобура Дьокуускайга эрэ премьералыы буолбута билигин тэҥинэн улуустарга эмиэ тэҥҥэ премьералыыбыт. Валентин, Татьяна, өссө төгүл Мин атым таптал диэн сабыс саҥа олус үтүө киинэ сүрэхтэммитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбитин бука барыгытын бүгүн олунньу 13 күнүгэр киинэ премьератыгар күүтэбит, кэлэн сэргээн көрөөрүн диэммит ыҥырабыт. Үмүк күн үтүөнү түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин. Кыһыҥҥы үтүө-мааны ылбаҕай сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүрү саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут. Онтон биһиги бэлиэр саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 чаас буолла. Онтон бүгүн биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр уопсайынан бу сахаларга олус бэлиэ күн буолар. Бүгүн тохсунньу 13 күнүгэр төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтиибит. Оттон биллэн турар бүгүн биһиги бу төрөөбүт төрүт тылбыт сайдарыгар сайдарын туһугар итиэннэ бу сайыннарарга кырачаан кэнчээри ыччаттарбытыгар төрөөбүт тылбытын иҥэрэргэ күүскэ үлэлэһиэх тустаахпыт. Бу итинэн биһиги араас кэпсэтиилэри таһаардыбыт уонна өссө даҕаны кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Биһигинниин бииргэ буолун төрөөбүт төрүт тыл сурук-бичик күнүгэр анаммыт биэриибитин сэргээн, сэҥээрэн көрүн диэммит ыҥырабыт. Уонна бүгүн Дьокуускай куоракка итиэннэ Сахабыт сирин улуустарыгар күн-дьыл туруга хайдах буоларын истиэххэ. Сахабыт сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 30, күнүс 25, илин эҥэргэ 41, күнүс 29, соҕуруу улуустарыгар 32, күнүс 17 градус буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 22, күнүс 25, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, күнүс 26 градус тымныы. Арҕаа улуустарыгар 16, күнүс 20, Халыма Индигир улуустарыгар 35, күнүс 16 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 38, күнүс 25, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 36, күнүс 23 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус, күн устата куораппытыгар тыала суох, күнүһүн 30 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕасланан тахсар республикабит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эфиргэ сардаҥы соннары көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарданан. Алексей Ремеев салайааччылаах Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньах депутаттарын бөлөҕө бу күннэргэ Чурапчы улууһугар үлэлээтэ. Хантан эттэххэ, Ил Түмэн сэтинньи хүрбэһэтти күнүгэр уочараттаах пленарнай мунньаҕар иккис ааҕыга республика тыатын хаһаайыстыбатын министиэрсибэтэ бырабыыталыстыба киллэрбит тыа хаһаайыстыбатын өйөбүлүн болдомуочатын кэҥэтэн, министиэрсибэттэн улуустарга биэрэр сокуону ылыммыта. Республикаҕа эти-үүтү дэлэтиигэ биир күүскэ үлэлии олорор улууһун олохтоохторо бу саҥа уларыйыыны биһирииллэрин биллэрэллэр. Маныаха улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтата көрүллүбүт үбү ханнык хайысхаларга ордук туһулууругар араас планнар бааллар. Биллэн туран ханнык баар хаҥа көрүүлэр сыала-халтылаах тиийбэтэ баар буолар, ону ырыттыбыт, кэпсэттибит аһаас санаа тастыыта буолла. Ону сылгы бу сылга оттон эмиэ барытын үп-харчы тыырыллан турар, ону бэйэбит ханаалабытын эттибит. Ити түмүгэр бу өссө көрөннөр үүт холобур сыаната туттарбыт үүтүн ахсаанын улаатыытыгар, ол онно үбүлээһинин көрүүтүгэр ити оһуоба тохтоон ыллыбыт диэх наада. Бусиков аатынан Саха Республикатын музыка үрдүк оскуолатын дьиэтин комплексын иккис уочаратын тутуута кыраапык быһыытынан салҕанан саҥа түһүмэххэ таҕыста. Билигин аныгыскы үлэҕэ бэлэмнэнии үлэтэ барар, ону тэҥэ сүрүн эбийиэктэри тутууга куонкурус процедурата бара турар. Эбийиэги 2026 сыл бүтүүтэ үлэҕэ киллэрии былааннанар. Саҥардыллыбыт кылаастарга уонна саалларга анал репетициялыыр хостор, киэҥ-куоҥ аудиториялар, звукозапись устуудьуйата, библиотека уонна фонотека баар буолуохтара. Билигин музыкальнай инструментери оборудованиены атыылаһыы уонна аҕалыы, звукозапись устуудьуйатын тэрийэн үөрэнээччилэргэ уонна учууталларга тупсаҕай эйгэни тэрийии боппуруостарын дьүүллэһэллэр. Жакускайга кулун тутар 18-21 күннергер табаһыттар төрдү сиестерегер Саха сирин сүрбер ойунлартан делегаттер Кытайттан, Монголияттан ылжыттар, итиэннэ Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын представителлэрэ кыттыахтара. Съезд кыттыылаахтара түөрт күн устата төрүт үгэһи оннунан хаалларыыны, ыччаты таба иитиигэ угуйууну уонна да атын тутаах боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ, курс ааһыахтара. Тэрээһин иитинэн куонкурустар, быыстапка, дьаарбаҥка ыытыллыахтара, ону тэҥэ үгэскэ кубулуйбут эрэгийиэннээҕи табаһыттар оонньуулара ыытыллыаҕа, таба көлүүр сыарҕатыгар куоталаһыы, аркааны ыраах быраҕыы, хайыһарынан табаҕа состоруу, эстэпиэтэ буолуоҕа. Лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр иккис төгүлүн саха тылыгар түргэнник ааҕыыга чемпионат буолла. Күрэххэ ким баҕалаах кыттыан сөп, манна Смарт библиотека дьиэтигэр тиийэн бэриллибит тексты түргэнник ааҕыахха наада. Быйылгы күрэх кыттааччылара төһө түргэнник ааҕалларын Николай Неустроев кэпсээннэрин мүнүүтэҕэ түргэнник ааҕан тургутан көрөллөр. Санатар буоллахха, Смарт библиотека Николай Неустроев аатын сүгэр. Бу мероприятияҕыттан бэйэм баҕабынан кытта кэллим. Бу смарт библиотекаҕа мин чита ааҕааччыбын. Сылдьабын куруук мероприятиялары барытыгар үксүгэр кытта сатыыбын. Уонна бу эмиэ сообщение кэлбитигэр манна бу мүнүүтэҕэ ааҕыыга диэҥҥэ бэйэм бэйэбин холонон көрөөрү кэллим. Бу маннык түргэнник ааҕыы диэн күрэхтэһиигэ кыттыбатаҕым ээ, баһаҥы кытынным. Так вот ол бэйэм бэйэбин наһаа билбиккэлинээччим суох, төһө түргэнник ааҕабын эҥин диэн буолан примерно билэбин холор баччада ааҕабын диэммин. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн итиистин эҕэрдэ саҥа күн биэрии быһа пиригэр холбонон олороҕут. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытын бүгүҥҥү суолталаах күнүнэн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон бу Сунтаарга бу күннэргэ Хомус кэрэ эйгэтэ олохтонно. Сунтаар киин библиотекатын бастыҥнара бэлиэтэннилэр. Алын сүһүөх оскуолаҕа Оскуола киэн туттуута диэн истиэндэ арылынна. Ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова, Кобельянова саас диэн биэриитигэр кэпсиир. Үтүө күнүнэн! Биһиэхэ бүгүн Сунтаарга Хомус музейыттан кэлэн уһуйааччылар элбэх дорҕоон үөрэттилэр. Онно мин маннык дорҕооннорго үөрэнэм. Сунтаарга үс күн устата хомус дуорайда. Аан дойду хомуһун түмэлэ Олоҥхо дойдутугар ыалдьыттаан 200 оҕону хомуска уһуйда. Ол түмүгэр маннык кэрэ көстүү таҕыста. Сунтаарбытыгар күн уһаан, күммүт чаҕылыччы көрөн, олус сааһы санатар. Ол курдук, хас биирдии тэрилтэ бэйэтин сылы түмүктүүр үтүө түһүмэхтэри оҥорор түһүлгэлээх буолар. Леонид Попов аатынан Һунтаар киин бибилэтиэкэтэ сыл аайы түмүктэри оҥорон, бастыҥ үлэһиттэрин чиэстиир үтүө үгэстээх. Сунтаар киин библиотеката сыл устата үлүгэрдээх үлэни өрө тутан, оҕо, эдэр-эмэн дьону бэйэтигэр угуйар. Ааһан иһэн ааҕыахха, дьиэ кэргэнинэн ааҕыы, эриэккэс буочар, кинигэ билии өркөн күүһэ, онтон да атын олус элбэх кинигэҕэ сыһыарар тэрээһиннэр, акциялар, ситиһиилэр элбэхтэр. Быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ ааҕар дьиэ бастыҥнара бэлиэтэннилэр. Бу өр биһиктии сылдьыбыт проекпыт Күндэлэй Kids диэн проекпыт бу 500 тыһыынчаны ылар чиэскэ тигиспитэ. Үлэ бара турар да? Үлэ бара турар. Бүгүн бүгүн краеведческай бастыҥ краеведческай үлэлээх библиотека диэн аналаатыллыбыт. Фондан кытта үлэ диэн туох номинациятын ыллым. Это библиотека хаамай баайа диэн фонда буолар кинигэлэр. Биһи ол кинигэлэртэн туох информация берет. Ааҕааччыбыт, посетитель баар онно туох фонданан туһанар. Потом библиотека иһигэр дьэ фонда хаама үлэтэ диэн ааҕааччы түргэнник буларыгар кинигэтэ барыта миэстэтигэр турарын курдук буолуохтаах. Кини туһааннаах информациятын онон туох фонда туоҕун фонда хааһыттан көстөн көрөн туран түргэнник булар. Онно үлэлэһэбит бастатан туран. Үтүө күнүн Владимир Павлов аатынан начальник Сунтаар оскуолатыгар Оскуола киэн туттуута диэн стендэ арылынна. Бу стендэҕэ мин киирдим. Быйыл Владимир Павлов аатынан Сунтаар алын сүһүөх оскуолата 35 сылын бэлиэтиир. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ оскуолаҕа киирээти кытта оскуола киэн туттуута диэн истиэндэ арылынна. Манна бүөһүн биир оҕо аата мэтириэтэ киирэн балыстарга, бырааттарга холобур буолуоҕа. Хөхтүм. Бастаан маауттан истэн бараммын дэлби хөхпүтүм. Онно чэскэ тииспиппиттэн үөрэбин. Математикаҕа эҥин элбэх идэлэрдээх Үчүгэйдик үөрэнэр отличник буолбутум уонна үчүгэйдик оскуола бүтэрэн гордость буолбутум дии саныыбын. Мин санаабар маннык тэрээһин олус үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ мин олуһун диэн үөрдүм уонна гордый школа диэн ааты үһүкпүттэн киэн тутуннум бэйэбин. Уонна бу стенданы холобур аныгы кэлэр оҕолор, ааһар кэлэр дьоннор бары көрө сылдьыахтара диэн уонна мин аатым манна хаалбытыгар махтанар тустаахпын начальная школа. Стенда киириппитин наһаа үөрдүм. Лицейгэ үөрэнэбин, манна стенда киириппитин олус үөрэбин. Бу стендэбит ото биһи выпускниктарбыт, хитиһиилээх выпускниктарбыт атын оҕолорго сырдатыллаан холобур буолалларын курдук оҥоһулунна. Быйыл биһи оскуолабыт 35 сылын туолла, онон атын үөрэнээччилэр эмиэ бу оҕолортон инники сылдьар оҕолорбутуттан холобуруланнар эмиэ инники күөҥҥэ тахсан истиннэр, ситиһиилэнниннэр диэн. Үтүө күнүнэн Сунтаарга республикатааҕы хапсаҕай күрэһ ыытылла турар. Күрэс Василий Федотов аатынан тэриллэ турар. Баһылай Федотов һырдык кэриэһэр ыытыллар хапсаҕай күрэһигэр 11 улуустан Иркутскай областан 118 бөҕөс кытынна. Сунтаарга икки күн устата хапсаҕай дьөрө күннэри тэриллэн алмаас манеж өрө көтөҕүллэн турда. Василий Федотов күрэҕэ А категориялаах хапсаҕай күрэҕэ буола турар. Онно дьэ 11 оройуонтан кэлбиттэр 116 бөҕөс кэлин күөн көрсө сылдьар. Онон да дьэ сылтан сыл аайы бу кэҥээн иһэриттэн биһи олус үөрэбит. Онно дьэ аҕыйах хонугунан биһиэхэ дьэ Хахабат сирин биир эмиэ муҥутуур күрэҕэ Тарскай күрэҕэ эмиэ бу хунтарбыт ырытыллыахтаах. Онно түгэнин туһанан спорду сэҥээрээччилэрэ бука баргытын маннык спорт бырааһынньыгар ыҥырабын. Тарскайга тустуу күрэҕэр баргытын ыҥырабыт. Чэгиэн буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри! Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук олус үчүгэй устууну көрөн аастыбыт сандал сааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэр чаҕылхай күн күөх халлаан сотору кэминэн биһиэхэ кэлиэҕэ. Оннуттан бу чааска биһиги көрөөччүлэрбит аан ситиммитигэр бэйэлэрин истин тыллаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Олортон ааҕыаххайын ол курдук күндү тапталлаах ийэбитин, эбэбитин Ньурба Мархатыгар олорор Розалия Афанасьевна Федорованы төрөөбүт күҥүнэн тиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, кэрэни диэн бу сарсыарда чугас дьоно киниэхэ итии истин төлөннөөх эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Сахалыы сериал ырыалара олунньу сүүрбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Сэргэлээх Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр сериал сулууспата тэриллибитэ биэс сыллаах үбүлүөйүгэр анаан олус үчүгэй дьоро киэһэни бэлэхтээри сылдьаллар. Сахалыы сериал ырыалара диэн кэнсиэрткэ бу чааска күндү көрөөччүлэрбит өрөйүн-чөрөйүн эһиэхэ анаан биһиги оонньуу оонньотобут. Икки миэстэлээх биир билет оонньонор, онон ыйытыыбытын болҕойон диэн истин. Сүлүһүннээх таптал эргиллии сериал хас сыллаахха эфирга тахсыбытай? Сценариһа уонна режиссера кимий диэн. Бу ыйытыыга эһиги сөптөөх хоруйу ыыттаххытына, эһиги икки миэстэлээх биир билиэти сүүйэн ылыаххыт. Өссө төгүл ыйытыыбын хатылыыбын. Сүлүһүннээх таптал эргиллии сериал хас сыллаахха эфиргэ тахсыбытай, сценариһа уонна режиссера кимий диэн. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги аан ситиммитигэр эһиги сөптөөх эппиэккитин күүтэбит. Тын дьэ биһиги компаниябыт тылы сайыннарыыга, оҕоҕо тириэрдиигэ, ыччакка анаан араас бырайыактардаах ойуулуктары да оҥорор, олоҥхо баттл, күн оһуохайа диэн эмиэ олус үчүгэй бырайыактар тахсаллар. Уонна тон бу дьылбытыгар саҥа тахсыбыт Тый чабырҕах күрэһэ эмиэ үгүс дьон сэҥээриитин ылбыта. Саха норуотун тылынан айымньытын биир саамай сытыы, көрдөөх, нардаах көрүҥүн сайдыытын туһунан биһиги кэлэр материалбытыгар көрүөххэ. Чабырҕах туһунан биһиги үлээппит эмиэ элбэх. Аҕыс сыллар бүтүүлэригэр, тоҕус сыллар саҕаланыыларыгар итиннэ биһиги чабырҕахха аналлаах семинары ыытан турабыт. Чабырҕахха эрэ буолбатах, фольклор айымньыларын билиҥҥи кэмҥэ хайдах сөргүтэбитий, дьоҥҥо тиэрдэбитий диэн семинары норуот айымньытын дьиэтин иһинэн тэрийэр. Онно биллэр чабырҕахсыттар сэҥээрэ уонна Анастасия Кадышевская бааллар этэ. Уонна радиоҕа мин хас даҕаны чабырҕах туһунан биэриини биэрбитим. Дьэ итинтэн ыла чабырҕахха кэрэхсэбил үөскээбитэ. Ол иннигэр Үөһээ Бүлүүгэ Николаевтар диэн олус үчүгэйдик толорор дьоннор бааллар этэ. Екатерина Местникова диэн Уус Алдантан чабырҕах туһунан анаан уруйар этэ. Чабырҕахтары уонна Матаха Мария. Ити дьоннор чабырҕах жанр быһыытынан билиҥҥи кэмҥэ сайдыытыгар бар улахан оруоллаахтар. Итинник биһи төрүт культурабытын төннөрүүгэ бэйэлэрэ толорор талааннаах дьоннор эдэр ыччаты көҕүлээн сайыннарыахтарын наада. Чабырҕах жанр быһыытынан биһиэхэ сахаларга олус сайда сылдьыбыт эбит революция иннигэр холобура биллэр чабырҕахсыт Дьүлэй Бүөкээн чабырҕаҕа билбит көрбүт диэн Чурапчы киэҥник биллэр этэ уонна кэлин буолан чабырҕаҕы анаан суруйар суруйааччылар поэттар бааллар этэ Петр Тобуруокап Иван Алексеев уонна олоҥхоһуттар бэйэлэрэ эмиэ холобура Роман Петрович Алексеев ааттаах чабырҕахсыт этэ Сергей Зверев чабырҕахсыт этэ. Норуот ырыаһыта оһуохайдьыт Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрүт культура сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбитэ. Ол курдук биһиги фондабытыгар баар чабырҕах кинигэтин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Күрүлэс күргүөм күннэргэ диэн кинигэҕэ чабырҕахтара киирэ сылдьаллар уонна бу 2000 сыллаахха тахсыбыт Туойар күммүт дьэ туһаайда кинигэҕэ чабырҕахтара киирбиттэрэ. Онтон 2000 сыллаахха Саха Республикатын Национальнай библиотекатын библиографа Валентина Николаевна Павлова Сергей Афанасьевич Кыыл Уола ыйынньыгын таһаарбыта. Барыта ыйынньыкка 513 материал киирбитэ. Саха сирин чабырҕахсыттара биһиги библиотекабытыгар кэлэн Сергей Афанасьевич Зверев чабырҕахсарын кытта билсиҥ, сэргээҥ. Бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта атах тэпсэн олорор бириэмэбит үүннэ. Ол курдук, төрүт төрүт иис ыллыгынан ойуу уран алыба диэн олус үчүгэй быыстапка бу сарсын олунньу 14 күнүгэр тураары бэлэмнэнэр уонна арыллыыта буолуохтаах. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии, сэһэргии кэллилэр Ньурбатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын декоративнай прикладной кылааһын учуутала, Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев аан маҥнай олохтообут үлэ киһитэ бириэмийэтин хаһаайката Алиса Егорова, Итиэннэ Ньурбатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын дириэктэрэ, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Илья Николаев үтүө хассарынан. Үтүө хассардан. Дьэрэ, Илья Николаевич, бастан туран кэпсэтиибитин эйитин саҕалыахха бу оҕо искусствотын оскуолатын үлэтин, хамнаһын туһунан билиҥҥитин сырдатыахха. Бастатан туран, Хахабыт сирин олохтоохторун барыгытын бу бүгүн ураты уолталаах саха дьонугар уолталаах күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Төрүт тыл, төрөөбүт тылбыт уонна урукку күнүнэн Новгородов төрөөбүт күнүнэн уонна эҕэрдэлиибин. Ньурбатааҕы оҕо искусствотын оскуолата 1963 сыллаахха тэриллибитэ, былырыын 2023 сыллаахха тэриллибит 60 сылын бэлиэтээбиппит. Билиҥҥи туругунан үс филиаллаахпыт. Уопсайа 48 киһи үлэлиир бу тэрилтэҕэ. Оҕолорбут ахсаана 417 оҕо үөрэнэ сылдьаллар. Оттон ааспыт сылга бу выпускниктарбыт 80 оҕо үөрэнэн бүтэрэн свидетельство ылбыттара. Оттон бу оскуолабыт иһинэн элбэх искусство класстара, искусство үөрэтэр класстара үлэлииллэр. Ол курдук фортепиано класстара, баян, оркестровай класс, живопись класса, декоративно-прикладной класс, уонна фольклор класстара, уонна хореография класстара үлэлииллэр. Онтон оҕолор эрдэҕин диэн сөбүлээн сылдьаллар. Бүтэрдэхтэрин даҕаны оскуолаларыттан олох тэйиэхтэрин баҕарбаттар. Кэлэ тураллар. Араас тэрээһиннэргэ бүтүннүтүгэр кытталлар, көхтөөхтүк кытталлар. Ыһыахтар буоллуннар, Дети Азии буоллун, бары түмсүүлээхтик кыттабыт. Онон төрөппүттэр даҕаны оскуолабытын сөбүлүүллэрэ көстөр. Онон биһиги наһаа махтанабыт төрөппүттэрбитигэр уонна оттон бүтүн культура ситимин үлэһиттэригэр Ньурбаҕа бииргэ үлэлиир дьоммутугар. Аха. Сөп, онтон дьэ Алиса Васильевна, эн бу оҕолорго өбүгэлэрбит дьарыктарын уонна сатабылбытын бу оҕолорунан салҕыыр үтүө үөрэҕи ыытаҕын, тэрийэҕин, бу үлэн-хамнаһын туһунан сырдатыахха. Үтүө күнүнэн барыгытын оттон бу төрөөбүт саха тылын күнүнэн истиҥ эҕэрдэ. Биһиги бу дьарыгынан искусство оскуолатыгар 2001 сылтан саҕалаан баа авторскай программанан оҥорон киирэн барбыппыт. Оскуола оскуола курдук биһиэхэ балантан 5 сыл үөрэнэллэр. Ол таһынан биһиэхэ 8-9 саастарыттан үөрэнэ киирэллэр. Бу улахан дьарыктарга холой иис дьарыга диэн күннээҕи дьарык буолбатах, кини уһун, киэҥ дьарык буоларын быһыытынан ну, оҕоҕо улахан дьаныар, дьулуур, баҕа санаа наада курдук буолар. Онон буллана бу биһиги оҕону бастакы кылаастан үөрэтэрбитигэр дьарыкка бу дьарыгар тапталы иҥэриэххэ наада. О тапталы иҥэрдэххэ оҕо бэйэтэ ис-иһиттэн аһыллан, дьоҕура, сатабыла барыта тиллэн оҕо киэркэйэр, аһыллар диэххэ сөп. Вот уонна Ити биһиги хартыскаларга көрдүбүтти олус үчүгэй ураты быһыылаах хартыына курдук паннолары оҥорор эбиккит ити сэргэ арааһын буоллун балыктар чаппараахтары итини барытын эмиэ оҕолор бу төрөөбүт литератураны хасыһан чинчийэн эмиэ таһаараллар буллаҕа дии. Вот оттон биһиги буоланна ити дьарыктанарбытыгар билигин эппитим курдук оттон киэҥ-куоҥ ити үлэбитигэр киириэхпитиннэр чинчийэр үлэни ыытабыт, музейдарга сылдьабыт, элбэх маастардары кытта көрсүһэбит. Инньэ гынан планнаттан саҕалыырбытыгар бастаан эскиз набросок оҥортоон бараммыт уопсай ити үлэҕэ киирэбит. Бу программа сүрүн сүрүн били маннык күүһэ диэн бу баар оҕо холобура кылаас иһигэр 14 оҕо баар буоллаҕына биир да оҕо тыытыллыбакка таарыллыбакка хаалбат сүрүн кыахтаах оҕоҥ ортотугар ити улахан үлэтин оҥорор уот кини оҥорон оҥордо даҕаны аха аттыгар баар оҕолоро буоллана били тардан ылаттыр дии. Ол ата кыахтарын барытын көрдөрөннөр, олор пазл курдук биир киирбэтэ даҕаны, ол ата кини үлэтэ бу үлэ тахсыбат кыахтаах. Ол иһин тэбистэҥҥэ кини дагдайан үлэтэ тахсан кини бүтэһигэр бу панно таҕыстаҕына хараҕа аһыллан ый бу сатыыр эбиппин диэн кини күүһэ уоҕа үөскүүр уонна улахан мотивацияланар. Уонна дьэ тон эппитим курдук улахан оҕону били бастакы класстан аха үөрэтэргэ били аан бастаан иҥнэни сабы тутан оҥоро үөрэнэригэр үөрэнэригэр үксүгэр буолна бастакы класска аан бастаан саҕалыырбытыгар көтөхсүн олорон да буоллар бастаан саҕалыыбыт уонна ол сапка бу хайдах дьүһүйэн таһаарарын оҕо сатабыла үөскүүр аха. Сөп уонна түмүккэ быыстапка туһунан сырдатыахха ханнык үлэлэр хайда туруохтарай уонна ханна? Аха. Бу төрүтии сыллыгынан ойуу уран алыба диэн бу выставка выполнена биһиэхэ Белинского 44 уонна арт ситимҥэ Союз художников зданияга болуға. Аха, сарсын икки аха, он да иккис частан ахырылыгар баҕаста келергитигер сылдьаргытыгар. Онно биир ыйы быһа турар бу выставканы. Оннук. Аха, онон күндү көрөөччүлэр битигэр ханатыахха төрүт ис ыллыгынан ойуу уран алыба диэн быыстапканы баран сэргээн көрөөрүн күндү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Үтүө хассыарданан, хассыардаҥа хоннары салгыыбын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн, нэһилиэк 100% киинтэн ититии ситимигэр холбонно. Уһун унньуктаах кыһыны мас-мастаан, кирпииччэ оһоҕу оттон, туораан кэлбит таастаах уонна уйгу түөлбэлэрин олохтоохторо өр сылларга ыраҥ устубут баҕалара олоххо киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Саҥа хочуолунайы Ян Новиков салайааччылаах Армон хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэҕэ киллэрдэ. Бэлиэтээн эттэххэ, тэрилтэ 2016 сылтан ыла үлэлиир, күн бүгүн 14 хочуолунай үлэлэтэр. Аныгылыы термо-робот модульнай хочуолунай икки түөлбэни хааччыйар кыахтаах, уопсайа тюрданыл холбонон, оһоҕоттору умнан олороллор. Биһиги тэрилтэ 2016 сылтан кэтинэдэринэн дьарыктанабыт. Ол курдук уопсайа 14 кэтинэйдэхпит. Уонна где-то 600 тахха чааһынай сектор холбооммут уонна онтон тахха социальнай объект оттон олоробут. Быйыл бу Мэхалас Дьаҥхаады нэһилиэгэр 2,4 мегаваттаах кымталаах кэтэнэ турдубут. Онно уопсай өттүрдэн ыла холбоотубут. Ону тэҥэ тымныы уулу холбоотубут круглогодичный. Инньэ гынаммыт бу төхтүр уопсайа 100% итигэ холбонно. Бу сыл тохсунньу үс күнүттэн ыал буларга сайабылыанньаны Госуслуги портал нөҥүө бэриллэр, оччотугар ЗАГСка регистрацияланар эрэ күҥҥэ тиийиэххэ сөп буолла. Пааспары кумааҕы көрүҥүнэн ЗАГСка ыал буолуу сиэригэр-туомугар ыытыллар күнүгэр бэриллиэхтээх. Урут бу иннинэ ыал буолууга электроннай көрүҥүнэн сайабылыанньаны биэрии түбэлтэтигэр пааспары регистрацияланыан биир хонук иннинэ ЗАГСка илдьэн биэрэр ирдэнэрэ. Итини таһынан ыал буолууга аккаастааһын биричиинэтэ эмиэ электроннай көрүҥүнэн ыытыллара бэлиэтэнэр. Ол кэннэ ЗАГСка тиийэн кумааҕы докүмүөнү сирэй көрсөн ылыахха сөп. Дуобакка республика хаста төгүллээх чемпиона Иван Васильев кэриэһигэр Уус Алдан улууһугар ыытыллыбыт турнир Тюрдаттан тахса кыттааччыны түмтэ. Иван Семенович өр кэмҥэ Мүрү аҕыс кылаастаах оскуолатыгар оҕолору математикаҕа үөрэппитин таһынан бэйэтэ көҕүлээн улууска дуобаты сайыннарбыта, үөрэнээччилэри угуйбута. Бүгүн кини үөрэнээччилэрэ уопуттаах тренердэр күрэххэ кытыннылар. Онтон улууска дуобатынан дьарыктанар оҕо ахсаана икки сүүһү куоһарда. Онон Иван Васильев саҕалаабыт үтүө бачыыма салҕанар. Васильев Иван Семенович салалтатынан оскуола үөрэнэн төрдүс кылаастан куруһуокка сылдьыбытым дуобакка. Онно элбэх кыттар этэ, сылдьар этэ уонна улууска оҕолорго хаста да миэстэлэспиппит хамаанданан мир школата диэн оччолорго буоллаҕа дии. Учуутал быһыытынан кини сымнаҕас хаһан даҕаны мөхпөт куруһуогу үчүгэй баҕайытык иитэр этэ. Маннык сүмэлээн хайдах оонньуур Сарсыардааҥы хонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун! Владимир Васильевич Сапожников СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан 1944 сыл атырдьах ыйын 19 күнүгэр байыаннай сорудахтары көрдөрүүлээхтик толоруутун уонна өстөөхтөрү кытта кыргыһыыларга хорсун, дьоруойдуу быһыытын иһин майор Сапожников Владимир Васильевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Владимир Сапожников 1914 сыллаахха бэс ыйын 14 күнүгэр Дьокуускайга рабочай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Сэттэ кылаас үөрэхтээх, ону таһынан Воронежтааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтугар үөрэммитэ. Армияҕа 1934 сылтан сулууспалаабыта, Энгельстааҕы байыаннай оскуоланы бүтэрбитэ. 1941 сыл бэс ыйыттан Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, 1942 сыл ыам ыйыттан саҥа Ли-2 сөмөлүөтү баһылаабыта, 63 авиация армиятыгар сулууспалаабыта. Курскай тоҕойугар сэриигэ кыттыбыта Владимир Сапожников 1944 сыллаахха диэри 360 бойобуой көтүүнү оҥорбута. Сэрии кэнниттэн майор Владимир Васильевич Сапожников Куйбышев куоракка олорон байыаннай-воздушнай күүскэ сулууспалаабыта. 1957 сылтан подполковник Сапожников саппааска барбыта. 1982 сыллаахха кулун тутар сүрбэ үһүс күнүгэр олохтон туораабыта. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө олороҕут уонна бу чааска Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын кытта бииргэ буола олороргутугар олороргутугар эһиэхэ итиистин махталбытын тиэрдэбит. Онтон биһиги биир дойдулаахтарбыт, спортсменнарбыт Орел куоракка Арассыыйа Кубогар уонна Арассыыйа чемпионатыгар оҕунан ытыыга үрдүк ситиһиилээх кэллилэр. Бу тула биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ оҕунан ытыыга республика сүрүн тренера Михаил Филатов ыалдьыттыыр. Итиэннэ Чурапчы улууһугар оҕунан ытыы федерациятын бэрэссэдээтэлэ, Арассыыйа чөмпүйүөнэ, призерэ Александр Дьяконов бу сарсыарда биһиги студиябыт ыалдьыттара буолаллар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Чэ уонна бу Орел куоракка ох саа көрүҥэр дьарыктанар спортсменнар олус диэн үтүө отон үөрүү үктэллээх, үгүс ситиһиилээх кэллигит. Бу туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха хайдах күрэх аастай? Онтон үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр бастатан туран бүгүн ийэ тылбы күнүнэн итиистинигэ баргытын эҕэрдэлиибин. Ото буоларын курдук бу Орел куоракка бу оҕунан ытыыга хаамыы сүрүн күрэхтэһиилэрбит буолан аастылар. Сыл ахсын бу январь бүтүүтэ февраль саҕана Орел куоракка буолар. Хаамый масштабнай, хаамый элбэх киһи кыттааччылаах, олорун быйылгы күрэхтэһиилэргэ 45 регион Россия субъектара уонна быһа холоон эттэххэ 600 киһи участиены ылла. Онтон биһиги бу улахан күрэхтэһиилэрбитигэр республика сүүмэрдэммит хамаандата баран тэһитиилээхтик кыттан кэллибит. Састааппыт толору этэ. Хас буолан хаттыгыт? Онтон основной састааптарбытыгар биһи үббэ биир киһини кытыннарбыппыт. Онтон бу периферийный лук, традиционный лук диэҥҥэ онно биһиэхэ биэһон участник барбыта. Онтон маннык диэн эттэххэ, биһиэхэ бу классическай оҕунан ытыыга олимпийскай көрүҥмүтүгэр Тараярова Мария үһүс миэстэни булар иһитистэ. Уонна Россия сүүмэрдэмэ хамаандата киирэн бу 17 чыһылаҕа Сомсун куоракка Турцияҕа чемпионат Европы кытта барыахтаах. Ону тэҥэ Зыков Алексей оҕолорго эдэрдэргэ бастакы миэстэ буолар иһитистэ. Оннуттан эмиэ первенство Европы бу күннэргэ эмиэ барыахтаахтар. Онно уор училище Олимпийского резерва үөрэнээччитэ Лобашев Али бу күрэхтэһиилэр түмүктэринэн Кубок Азии Бангкокка күрэхтэһэ барыахтаах. Эмиэ бу барыта 16-17 февральга хааланар. Уоннаттан Чурапчы улууһугар бу ох саа көрүҥэр төһө болҕомто уураллар, ыччат дьон төһө дьарыктанарый? Тобу Чурапчыга ми председателлээбитим үһүс сыла буолла. Ол тухары кэтээн көрдөххө ох саа үрдээх туох буолан иһэр, красивиллээх көрүҥ буолан иһэрэ биллэр. Бүгүн биһиэхэ сүүстэн тахса оҕо дьарыктанар. Онно биэһинчэ улахан улахан киһи дьарыктанар ох саанан ытыынан. В основном традиционнай ох саанан ытыыга. Онно тубу кэнники эмиэ ити блок, классика, онно ити хаҥан көрүҥ биһиэнэ бесприцельный классический лук диэн буолар. Оннук ити дьарыктаналлар оҕолор. Онтон бу ох саанан дьарыктанар хаһан даҕаны хойут буолбатах диэн өйдүүбүн сөп. Маныаха бу сааһыран баран үчүгэй көрдөрүүлээх спортсменнар бааллар дуо, ситиһиилэммиттэрэ дуо? Итиннэ хайдаҕый? Инне мин эпитиини аста. Инне биһэ холорун бу Орел Корковасынан уопсайа тоҕус старт буолла хэп. Тоҕус күрэхтиинэ бартын тэҥинэн ыыталлар. Чемпионат, кубок, первенство России. Ону тэҥэ бу хаҥа былырыҥҥыттан киирбит классический лук бесприцельный диэҥҥэ официальный эмиэ чемпионат Кубок России ыытылынна. Онно бу Александр Кубокка иккис миэстэ буолар иһитистэ уонна чемпионакка бастакы миэстэ буолар иһитистэ. Ону тэҥэ буоллаҕына туох ветераннарга эмиэ туһунан күрэхтэһии баар. Бу чемпионат Российской Федерации стрельбы из лука диэн. Онно биһигиттэн бу Саха сириттэн үс ветеран охчутаппыт баран кытыннылар. Ити биһоннартан үһэ астаахтарга Александр Кимкимен, Василий Марков уонна Николай Кириллин. Кинилэртэн бэйэлэрин кыахтарынан эмиэ кытыннылар. Биһини бу ветеран хаасталаахтарбыт билин даныгыта сылдьаллара, баран көрөхтөһөллөрө биһигини үөрдэр, уонна кэнниги кэскиллээх эдэр ыччаттарбытыгар мотивация биэрэр. Оннук ээ. Оннаттан бу ситиһиилээх эдэр ыччат кыайбыт оҕолор хастыы сылдьартынан бараннар маннык ситиһиигэ кэлэллэрий? Онтон быһа холон биһиэхэ оҕонон тыга бу оскуолаҕа бэһис класстартан дьартан хаалыыбыт. Среднем эттэххинэ бу ахсыс, сэттис, тохсус класстарга те хаамай тохторор уже маннык объемнарын ыланнар бэйэлэрин көрдөрөн хаалыыллар. Онтон онус 11 класстарга уже бу уже полноценный спортсмен буолан тахаллар. Онтон дьэ бу ох саанан ытыыга оҕолорун дьарыктыан баҕалаах төрөппүттэр билигин биһиги биэриибитин көрө олорор буолуохтарын сөп. Кинилэргэ тугу этиэххит этэй? Холобура бу ох саа көрүҥэ туох туһалааҕый? Ох саа көрүҥэ в основном тугу үөрэтэр буолла дии. Киһи бэйэтин туттуна үөрэнэрин, сыалы-соругу туруоруммут сылгын-соруккун ситиһэргэ, Онотон спордунан дьарыктаныы иһин биир хаһымаа туһалаах буолар. Онон барыларын ыҥырабыт, кэлэн дьарыктанын. Чурапчыга икки школаҕа дьарыктыыллар. Дмитрий Петрович Коркин аатынан спортивнай школаҕа, онно ДЮСШ Чурапчыга баарга. Онтон бу ох саанан дьарыктаныан баҕалаах куорат олохтоохторо ханна дьарыктаныахтарын сөбүй? Ханнык саалалар, ханнык клубтар, туохтар баалларый? Итиннэ куоракка элбэх клубтар аһыллыбыттара бу кэлин бириэмэҕэ. Итиннэ ДЮСШ-ларынан иҥин бааллар. Хотой диэн клубтар бааллар. Михаил Михайлович куорат олохтооҕо. Онно биһиэхэ куоракка элбэх паһигэ бу уопсайынан бу именно классика блок оҕунан тыыга дьартанарга бу ДЮСШ 4, ДЮСШ 5, уну тохсунга бааллар. Ону тэҥэ Тулагыга эмиэ үчүгэй бадык ДЮСШ 8 үлэлии турар. Онтон бу традиционнай оҕунан ытыыга киирдэххэ биһиэхэ эмиэ сүрдээх элбэх игэ дьарыктаналлар. Динамо клубка бааллар, стадион Туймаада эмиэ бааллар, эмиэ 64 эмиэ улахан дьоннор эмиэ дьарыктыыллар. Бу основнонтон бэлиэтээн эттэххэ традиционнай охсаабыт биһиэхэ күүскэ хайдан аҕайрар. Бу биһиэхэ бу бу күннэргэ хэп байынай бэлэҕэ диэн республиканскай күрэхтэһии буолар улахан. Онно билиҥҥи туругунан 500 киһи заявка биэрэн турар. 500 участник буолар. Ол это самый масштабный. Ону тэҥэ Чороон Федерации диэн бу март ыйга Чурапчылыгар ытыллыахтаах. Бу эмиэ Саха сирин сүрүн туга буолар, күрэхтэһиитэ буолар. Ону бу бары билэргэ курдук быйыл Манчаары оонньуута Таатта улууһугар буолуохтаах. Ол чэрчитинэн бу традиционнай охса программаҕа киирэн сайдыы бөҕө барда. Оҕолор элбэх баайы сиргэ дьартан хаалаатылар. Республикабыт бары муннугар барытыгар оҕунан ыталлар диэхпин баарабын. Ону бу традиционный ох басынан туох була доступнай, улиһин булаана элбэх киһини бар. Холобура бу ити таарыйан астын дии Манчаары оонньуутугар бэлэмнэнии баран эрэр диэн. Холобура атын спорт көрүҥэр спортсменнар сүүмэрдээһини ааһаллар дии. Онтон бу ох саа көрүҥэр эмиэ оннук бар дуу? Биһиэхэ эмиэ оннук баар. Бу хайын чемпионат республики буолуохтаах. Ол онно дьэ сүүмэрдэммит кыттааччылар сүүмэри ааһаннар Томачаро ньутуо тиийэннэр үчүгэй тыылары көрдөрүөхтэрэ. Михаил Михайлович, Александр Валерьянович бүгүн хассарда биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Кыайыыгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна ох саа көрүҥэ өссө даҕаны республикабытыгар сайда турдун, ситиһии үксүү турдун диэммит баҕара хаалабыт. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн эмиэ студиябытыгар төннүөхпүт. Биһиги оонньуу оонньоппуппут диэммит санатабыт, онон дьэ, сотору кэминэн кыайыылаахпытын билиэхпит. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитин быһа эпииригэр холбонон олороҕут бука барыгытыгар үтүө хасыарданан. Онтон үһүс төгүлүн ыытыллар күн оһуохайа бырайыак финала бүгүн киэһэ биһиги ханаалбытыгар алтаны 15 чаас ааһыыта буолуоҕа. Республика араас муннуктарыттан биэһэн оҕо кэлэн, бу күннэр устата оһуохайга үөрэннилэр, биллэр-көстөр дьону кытта көрүстүлэр, ону тэҥэ оҕолорго анаан хас киэһэ аайы сэргэх тэрээһиннэри ыыталлар. Эдэр оһуохайдьыттары өйөөн, эдэр ырыаһыттар кэлэн күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэн бардылар. Бүгүн киэһэ бэс чэбдиккэ эдэр оһуохайдьыттары кытта атах тэпсэ олорон кэпсэтэ ыллыы-туойа артыыстар кэллилэр. Ону тэҥэ иллюзионист Дьулустаан Павлов фокустары көрдөрөн оҕолору сөхтөрдө. Артыыстар оҕолорго сыанаҕа дьон-сэргэ иннигэр хайдах туттарга-хаптарга бэйэлэрин ньымаларын үллэһиннилэр. Ону таһынан, күрэс саха тылын сүмэтин сүтэрбэт туһугар үлэлиир өйүүр сыаллаах буолан, саха тыла сайдарын туһугар хас биирдии киһи кыһаллыахтаах диэн санаа бу киэһэ оҕолор өйдөрүгэр хатанна. Бу күн уһук-хайыгар халайааччы Майтохонова Айталина Михайловна мин ийэм буолар, мин улахан уолабын. Онтон ийэбин өйүү, онтон бу табаарыстарым эмиэ миигин эмиэ өйөөннөр шабары кэллилэр. Биир кыһыҥҥы Вайп диэн команда буолабыт. Бу бүгүн күн уһук-хайыгар ыччаттар ыччаттары өйдүү өйүү кэллибит. Онтон бары биир тыыннаах, биир санааннан алайтаран сылдьар уолаттар буоламмыт быһыытынан бүгүн биһиги үүнэр көлүөнэҕэ ыдьыртыы кэллибит. Саха ырыатын тойугун, саха оһуохайын, саха тойугун сэҥээрэр оҕолорго биһиги эмэ бэйэбит кыракый тугу сатыырбытын, тугу ылыырбытын эһиэхэ киирээри кэлэн олоробут. Бу күннэр устата харахтара умайа сылдьар эдэр оһуохайдьыттар артыыстары, оһуохайдьыттары, билим учуонайдарын, биллэр-көстөр дьону кытта көрсөн, билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтэн, бэйэлэригэр саҥаны сонно иҥэриннэхтэрэ, күрэстэрин түмүктүүр түһүмэҕэр күүстээхтик бэлэмнэнэ сырыттахтара. Сахалыы сериал ырыалара олунньу сүүрбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Бу биирдэрэ буолар кэнсиэркэ биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр икки миэстэлээх биир билиэти оонньотобут. Онон оттон бу чааска биһиги кыайыылаахпытын бэлиэр билэн турабыт. Биһиги ыйытыыбыт маннык диэн этэ. Сүлүһүннээх таптала эргиллии сериал хас сыллаахха эфиргэ тахсыбытай сценариһа уонна режиссера кимий диэн. Манна дьэ сөптөөх эппиэти биһиэхэ Төрдон сэттэ, төрдон үс диэн нүөмэринэн бүтэр. Анжелика диэн көрөөччүбүт сөптөөх эппиэти ыыппыт. Эппиэппит 73 төрдон үс диэн эбитсэ, бүтэһик нүөмэрэ сөптөөх эппиэппит маннык диэн. 2019 сыллаахха сэтинньигэ тахсыбыта сценарист Дана Сарт, режиссер Елена Эверстова буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бука барыттан бонньуга кыттыбыккытыгар махтанабыт уонна кыайыылаахпытыгар биһиэхэ икки миэстэлээх биир билиэти бэлэх уунабыт. Онон бу сахалыы сериал ырыаларыгар олунньу сүүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр кэлээр диэммит эйигин ыҥырабыт уонна биһиги администраторбыт биэрии кэннэ эйиэхэ эрийэн хантан хаһан ыларгын сиһилии кэпсиэхтэрэ, этиэхтэрэ. Онтон дьэ биһиги салгыы барабыт ол курдук сахабыт сиригэр талааннаах үгүс дьон үгүс элбэх. Онон дьэ саха киһитэттэн былыр-былыргаттан бу айылҕаны үөрэтэн, бэйэтэ илиитинэн арааһы барытын оҥорор, сэби-сэбиргэли айан таһаарар. Маныаха Амма улууһун Эмис нэһилиэгин ытыктанар киһитэ, үөрэҕирии бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара Анатолий Алексеевич Михайлов талах олоппостору оҥорор ураты дьоҕурдаах эбит. Бу туһунан кэлэр материалга билсиэххэ. Анатолий Алексеевич Михайлов Эмис орто оскуолатыгар 35 сыл география учууталынан бэриниилээхтик оҕолору билии кыһатыгар уһуйан кэлбит. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан, сүрэҕэ сөбүлүүр дьарыгар уһаныыга бириэмэтин аныыр. Ааспыт сайын Аммаҕа ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар анаан талах олоппос бөҕөтүн оҥорбут. Айылҕаттан талааннаах уус талах олоппоһу оҥорууга талаҕы хайдах таларга маннык диэн сүбэлиир. Быайын Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Улахан республиканскай Олоҥхо ыһыаҕар дьыксал буолан олоппос оҥотторбуттара. Буолуну олоппос оҥорбутум. Амманнаан, Тааттаннан диэбиккэ дылы бэйэм истэргэ эмиэ элбэҕи оҥорбутум. Били ыксал буолан бу тала олоппос били мастан инчэҕэй мастан талахтан оҥоһуллубут туох буоллаҕа дии. Инчэҕэй инньэ гынан били ыксал буолан ситэ хаппатаҕа. Онтуоларбын бу билигин кэлэммин реставрациялыы олоробун, ну чиҥэтэн биэрэбин. Бөҕөргөтөммүн. Ото бу тала олпо буоллаан та уруккуттан та урут олох оҥорботоҕум. Бу кэлин хайда эрэ дьоннор ыйыталаһаллар иһин наада буола буоламмын тоҥорого сорунаммын оҥорон барбытым. Онон онтон бу былыр маны сахалар бары оҥорон олоппос гынан олордохторо дии. Талаҕы талаҕынан Талаҕынан диye. Талах буоллаҕына араастаах. Ну, например, бу манна билик биһи алаас киэнэ үөт. Ол үөт буоллаҕына туох мутуктаах иҥин баҕай буолар. Уонна кылгас, уонна үлэ олоппоско оҥорорго дьэ хөп түбэһэн биэрээччи, көстөн биэрээччитэ суох. Ол иһин киэҥ сир хаамтаххына көрдөөтөххүнэ булаҕын. Ол иһин өрүскэ киирэммин өрүстэн ылан аҕалбытым. Лена өрүстэн. Бу өрүс талаҕа, Лена өрүс талаҕа. Бу Лена өрүс талаҕа сүрүн туга диэн бу алаас киэннээр кэбирэх оҕус. Алаас киэнэ оччолор Алаас киэнэ бөҕө буолар. Уонна сис талаҕа диэн баар буолар. Ол сис талаҕа өссө үчүгэй буолар, ону ол сискэ ыраах үөһэ тахтыаххын наада. Мырааҥҥын иин, онно ол талаҕа өссө кытаанах үчүгэй буолар. Ону буоллаҕына, онно барарга техникаҥ наада, ол иһин кыайан онтон аҕалбаккын бу маннааҕы бэйэм ол өрүстэн иин аҕаламмын, онон туһанаммын бу оҥортообутум. Үчүгэйдик ыаммыт талах бөҕө оҕус буолар, ну, например, били тардаргар иҥин тулуйумта буолар, онтон сорох талах өһүргэс баа буолар. Били тарда олордоххуна бу мантан бу сигэтэ тас өттө быһа бараҥалар. Ол быһа бараҥаллаҕына туохтуур кэбирэх өһүргэс соҕус буолар. Ол иһин, например, ити ол ыаммытын кэмигэр иҥин үчүгэйдик туохтааҥҥын булан быстаххына иһин үчүгэй соҕус талахтар баар буолааччылар. Талах олоппо сөбүгэ саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри саха киһитэ сыаналыыр мала. Айылҕа бэлэҕэ имигэс иирэ талахтан оҥоһуллубут олоппос ыйааһына да чэпчэки, олорорго да табыгастаах, ханна баҕар киһи илдьэ сылдьыан сөп. Оттон аҕам саастаах дьон бу курдук дьарыктанан, уһанан, үүнэр ыччакка билиилэрин-көрүүлэрин тарҕата, сүбэ-ама буола сылдьалларын көрөр, истэр олус хайхабыллаах. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Бу наукам таһынан өссө оскуолаҕа үлэлиибит. Оскуолаҕа саха литературатын үөрэтэбин. Уруоктарбын хонуннук сэргэхтик ытарга та дьулуһабын. 2-3 сыаны туруорбаппын. Бу саха литературатын уруога диэн оҕоҕо наһаа үчүгэй ассоциация хаалыахтаах. Наһаа интэриэһинэй уруок диэн, наһаа кэрэхсэбиллээх уруок диэн. Уонна бу мин уруокпун сэргээбит оҕо уон сүрбэ сылынан бэйэтэ төрөппүт буоллаҕына бэйэтин оҕолорун саха кылааһыгар, саха уһуйааныгар сиэтэн аҕаларын курдук чэ оннук ханаанан салайтаран үлэлиибин диэххэ. Олус интэриэһинэй проекттар бааллар билигин. Ийэ тыл кэскилэ диэн Вилюяна Никитина халайар түмсүүтэ баар төрөппүттэргэ аналлаах түмсүү. Ону таһынан саха тыла 400 диэн хамсааһыҥҥа баарбын. Яна Угарова халайар хамсааһына. Холобурун тохтобулларга, Дьокуускай куорат тохтобулларыгар Саха сирин биллиилээх дьонун цитаталара, кынаттаах тыллара суруллубуттарын көрбүккүт буолуо дии. Ааҕар Саха сирэ диэн түмсүүнү салайан үлэлэтэ көҕүлүү сылдьабыт. Оҕолорго, устудьуоннарга, учууталларга аналлаах лекциялэри ааҕабыт. Билигин ити оскуолаҕа үөрэтиллэ сылдьар айымньылары биһиги бу наука хараҕынан сонуннук уонна сэргэхтик хайдах хонун ньыманан тиэрдиэххэ сөбүй диэн. Оттон бэйэм общественнай үлэҕэ кыттыспыт биричиинэм төрүөтэ диэн оҕолорум нуучча уһуйааныгар сылдьыбыттара. Дьиэбит иһигэр хайаан даҕаны сахалыы эрэ хаҥарабыт диэн. Бу куйаар ситимигэр Ньургун уонна Айыына диэн канал арыйдыбыт. Олус балысханнык уларыйар үйэбитигэр бэйэбит төрөөбүт тылбыт туһугар туруулаһар дьон хас биирдии саха буолуохтаах. Идэтиттэн тутулуга суох хас биирдии киһи юрист буоллун, быраас буоллун, дойдутун туһугар ыалдьыахтаах. Ас биһиги доруобуйабытыгар суолтата биллэн турар олус диэн улахан. Хайдах киһи күннээҕи аһылыгын аһыыр даҕаны ис туруга бу организма эмиэ оннук үлэлиир уонна оннук маннык туохтаах киэптээх буолаҕын диэннэр этэллэр. Хөп. Онтон дьэ, онон көрөөччүлэрбитигэр ханатыах тустаахпыт эһиги билигин сарсыарда үлэҕитигэр бараары сылдьар буоллаххытына хайаатар даҕаны сылаас аһылык аһаан бараҥҥыт тахсын диэммит. Уонна статистика көрдөрөрүнэн бу сарсыардааҥы аһылыктарын аһаабыт дьон холкутук, ыксаабакка олус диэн наҕыллык сылдьаллар эбит сөп. Уонна суол саахалыгар түбэһии эмиэ биллэн турар аччыыр эбит. Онон эһиэхэ бу сарсыарда сылаас аһы аһаан диэммит сүбэлиибит, этэбит. Онтон промышленнай эйгэҕэ билиини сомсор устудьуоннар эдэр профессионаллар күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын тургуттулар. Куонкурус Тарас Десяткин аатынан промышленнай техникумҥа ыытыллар. Тэрээһиҥҥэ 5 орто анал үөрэх кыһатын ыччата 5 компетенциянан киирсэр. Онтон бииригэр ювелирнай дьыалаҕа биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Сыл ахсын ювелирнай дьыалаҕа 25-тии оҕону талаллар, онтон биэһэ эригиэннээҕи этапка талыллан киирэр. Промышленнай техникум иккис кууруһун устудьуона Василина Десяткина эдэр профессионаллар күрэххэ аан маҥнайгытын кыттар. Техникумҥа аҕата үөрэммит, онон кини суолун батыһан күндү таастары кырыылыыр дьарыгын сөбүлүүр. Бу компетенцияҕа билиитин, сатабылын тургутан көрөр. Эскиз биэрэллэр. Ол эскиһинэн бастакы тугу модулун хэти час оҥоробут. Ол таһынан алты уруһуй оҥоробут, онтон иккис күҥҥэ алты чаас онно атын тугун оҥоробут модулун, онно уже икки уруһуй киирэр. Ол алты уруһуйбутуттан иккини талабыт, эволюциялыыбыт. Онтон үһүс күҥҥэ булааны полностью бартын хомуйабыт. Ол онно булааны уже бүтэһик уруһуй, онно легенда киирэр. Алмааһы кырыылааһыҥҥа промышленнай техникумҥа уонна Москубаҕа эрэ үөрэтэллэр. Манна сүрүннээн натуральнай таастарынан үлэлиир буоллахтарына, финалга синтетическэйи туһаналлар. Онон быйыл харчы көрүллэн техникум материалы ылан турар. Кыттааччылар үс күн иһигэр математическай садаачалары суоттууллар, таас кырыыланар кыраадыһын тобулаллар, ону тэҥэ 18, 5-7, 33 кырыылаах алмаастары чочуйан таһаарыахтаахтар. Уларыйыыта диэн биһиги туохпутугар, чертежпутугар, заданиябытыгар булана креативный час элемента киллэрэн биэрдибит. Ол эбэтэр үс күннээх күрэхтэһии буолар. Бастакы модульга оҕолор чертежунан үлэлээн бараннар, ол аты кинилэр чертежу сөпкө ааҕан, сөпкө суоттаан, металларын сөпкө барытын араас металл бэриллэр сөп. Кинилэр буланна бүгүн эр буолбакка бу үс күннар серебронан үлэлиэхтэрэ. Ол онно бэриллэр пластина бэриллэр, проволока бэриллэр, уонна трубкалар бэриллэллэр араас элбэх материаллар. Ол ону кинилэр сөпкө учуоттаан таһааран бу үс күн биир улахан үчүгэй үлэни оҥорон таһаарыахтаахтар. Бу 5 кыттааччыттан эспиэрдэр бастыҥы таланнар бүтүн Россиятааҕы күрэххэ кыттар быраабы биир оҕалыаҕа. Сыл ахсын техникум устудьуоннара компетенция ахсын иккилии үстүү мэтээли аҕалааччылар. Былырыын Радмир Васильев маҥнайгы миэстэни ылан кэлбитэ. Бу да сырыыга ураты көрүүлээх, талааннаах, чахчы бу көрүҥ барын пыгын-чымпыгын баһылаабыт эдэр маастар Саха сирин чиэһин көмүскүү барыаҕа. Юлиана Егорова, Ньургун Старостин, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ манна аан ситиммитигэр көрөөччүлэрбит бэйэлэрин сонуннарын үллэстэллэр, олортон ааҕыаҕыҥ. Ол курдук Кэбээйи улууһун Ситэ нэһилиэгэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар Ийэ дойдуларын үтүө суобастаахтык көмүскүү сылдьар уолат, герой уолаттарбытыгар анаан анал истиэндэ үөрүүлээх арыллыыта буолан ааста диэн бу курдук Кэбээйи улууһун Ситтэтиттэн олус үчүгэй үтүө сонун ыыталлар. Сөп уонна буоллаҕына биир эҕэрдэни эмиэ ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Аһаа, тапталлаах эдьиийбин Варвара Дмитриевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, баҕа санаан барыта туоллун эҕэрдэни кытары быраатын Андрей диэн баһас сырда эмиэ Варвара Дмитриевнаҕа төрөөбүт күҥҥүнэн итии-истин төлөннөөх эҕэрдэ көтөн тиийэр. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт, онтон бука барыгытын күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри!